An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Bemdez e vezomp heuliet gant planedennoù o treiñ en-dro d'an heol ivez, un tizh disheñvel war bep hini. Ma vefe an douar o kelc'htreiñ hep treiñ warnañ e-unan, evel un tren o heuliañ an hent-houarn, e c'hallfemp gwelet ar planedennoù o vont goustatoc'h a-zehoù, Meurzh da skouer, ha buanoc'h a-gleiz evel Merc'her pe Gwener. Met an douar zo par d'ar gazeg miz Even hag a ya a-raok sart-treiñ en-dro diarc'hel. Kaout a ra deomp emañ tout an traoù o treiñ, rak ar pezh a welomp a dro gant an douar. Gwelet a reomp an heol o treuziñ an oabl, met an douar ne yeas o treiñ. Da noz e kav deomp e vez ar stered hag al loar o treuziñ an oabl a-wechoù, met an douar ne yeas o treiñ adarre. Gwelet a reomp an oabl evel ur blenier karr-nij a glaskfe douarañ tra ma trofe e ziwaskell 'vel ur viz. Ret e vefe stabilaat an dachenn a welomp, met penaos ober? En ur sellet bep noz etrezek ar memes tu ha d'ar memes eur. Harpañ e-giz-se e c'hallfemp gwelet gwir lusk ar sterennoù, eus an eil noz d'eben, eus an eil sizhun d'eben. Evit 'n em reteriñ en desped da droerezh an douar e vo diskouezet deoc'h evel pa vijec'h bet en egor. E-giz-se e c'hallit gwelet da belec'h e vemp kaset. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Bemdez e vezomp heuliet gant planedennoù o treiñ en-dro d'an heol ivez, un tizh disheñvel war bep hini. Ma vefe an douar o kelc'htreiñ hep treiñ warnañ e-unan, evel un tren o heuliañ an hent-houarn, e c'hallfemp gwelet ar planedennoù o vont goustatoc'h a-zehoù, Meurzh da skouer, ha buanoc'h a-gleiz evel Merc'her pe Gwener. Met an douar zo par d'ar gazeg miz Even hag a ya a-raok sart-treiñ en-dro diarc'hel. Kaout a ra deomp emañ tout an traoù o treiñ, rak ar pezh a welomp a dro gant an douar. Gwelet a reomp an heol o treuziñ an oabl, met an douar ne yeas o treiñ. Da noz e kav deomp e vez ar stered hag al loar o treuziñ an oabl a-wechoù, met an douar ne yeas o treiñ adarre. Gwelet a reomp an oabl evel ur blenier karr-nij a glaskfe douarañ tra ma trofe e ziwaskell 'vel ur viz. Ret e vefe stabilaat an dachenn a welomp. Met penaos ober? En ur sellet bep noz etrezek ar memes tu ha d'ar memes eur. Harpañ e-giz-se e c'hallfemp gwelet gwir lusk ar sterennoù, eus an eil noz d'eben, eus an eil sizhun d'eben. Evit 'n em reteriñ en desped da droerezh an douar e vo diskouezet deoc'h evel pa vijec'h bet en egor. E-giz-se e c'hallit gwelet da belec'h e vemp kaset. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Daoust ha perak e ran an douar? An tolz anezhe zo kozh. Pounner-mat eo an douar. Ken kreñv eo e nerzh kreiz ken e tesach pep lodenn dioutañ etrezek e galon. N'eo ket gwir evit ar planedidigoù. Ar re-mañ zo planedennoù bihan. Ken bihan int n'o deus ket nerzh kreiz a-walc'h da sachañ o danvez holl etrezek o c'halon da vont d'ober ur sfer. Kreñv-meurbet eo an nerzh kreiz war an douar. ha pep tra 'vez kaset war-zu ar c'hreiz rak e dolz a zo divent. Ne c'hall netra tec'hiñ kuit diouzh an nerzh-mañ ha dre chañs, rak an nerzh-mañ ne eo a zalc'h an aergelc'h, an aer analet ganeomp. Tolz an douar a ro hom fouez deomp, a sach hom zreid war an douar hag a vir hom mignoned a Aostralia da gouezhañ. Nerzh kreiz an douar ne eo asantet pa bignit gant ar skalieroù, rak pep tro ma klaskit pellaat diouzh kalon an douar e rankit bezañ trec'h war an nerzh kreiz. Pa gouezh un dra bennak eo abalamour eo bet trec'het gant an nerzh-se. Giz e oa bet dizoloet an nerzh kreiz er pemzekvet kantved. Kouezhet 'vije bet an avel war benn Isaac Newton ha hemañ da glask goût perak. Sachet 'vez tolz bihan an aval gant tolz divent an douar. Ha perak ne gouez ket al loar war an douar hag an douar en heol? Gant Newton e oe ur benn wech all. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Daoust ha perak e ran an douar? An tolz anezhi zo kozh. Pounner-mat eo an douar. Ken kreñv eo e nerzh kreiz ken e tesach pep lodenn dioutañ etrezek e galon. N'eo ket gwir evit ar planedidigoù. Ar re-mañ zo planedennoù bihan. Ken bihan int n'o deus ket nerzh kreiz a-walc'h da sachañ o danvez holl etrezek o c'halon da vont d'ober ur sfer. Kreñv-meurbet eo an nerzh kreiz war an douar ha pep tra 'vez kaset war-zu ar c'hreiz rak e dolz a zo divent. Ne c'hall netra tec'hiñ kuit diouzh an nerzh-mañ ha dre chañs. Rak an nerzh-mañ eo a zalc'h an aergelc'h, an aer analet ganeomp. Tolz an douar a ro hon fouez deomp, a sach hon zreid war an douar hag a vir hon mignoned a Aostralia da gouezhañ. Nerzh-kreiz an douar ne a santit pa bignit gant ar skalieroù, rak pep tro ma klaskit pellaat diouzh kalon an douar e rankit bezañ trec'h war an nerzh-kreiz. Pa gouez un dra bennak, eo abalamour eo bet trec'het gant an nerzh-se. Giz e oa bet dizoloet an nerzh-kreiz er pemzekvet kantved. Kouezhet 'vije bet an avel war benn Isaac Newton ha hemañ da glask goût perak. Sachet 'vez tolz bihan an aval gant tolz divent an douar. Ha perak ne gouez ket al loar war an douar hag an douar en heol? Gant Newton e oe ur benn wech all. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Petra lak hon lez da vont war-raok war e gerl-dro? Tout an dud 'neus soñj mat deus an aval a oa kouezhet war benn Newton. Perak neuze ne gouez ket al loar war an douar hag an douar e-barzh an heol? An nerzh-kreiz n'eo ket an nerzh nemetañ a c'hoari war an douar hag ar planedennoù. Pa oa bet stummet ar planedennoù diwar ur seurt yod a zanvez mesket e oan bet bountet-maez pell diouzh ar c'hreiz. Sachet ha disachet etre an nerzhioù diavaez hag an nerzhioù diabarzh en deus kavet pep planedenn he c'herl-dro resis. Tost d'an heol emañ an nerzh-kreiz en e greñvañ. Evit Merc'her, tostik-tre d'an heol, nerzh-kreiz kreñvañ. A-benn chom war gerl-dro, tizh brasañ. Eizh devezh ha 80 un dro penn-da-benn. Pedal an douar a rank kemer 305 devezh ha 60. Pelloc'h mat eus an heol, un tizh difonnoc'h zo trawalc'h. An tizh-se a ra 30 kilometr bep eilenn memes tra. Soñjit 'ta, mont d'al lec'h a zo 30 kilometr eus ho ti en un eilenn. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Petra lak hon lez da vont war-raok war e gerl-dro? Tout an dud 'neus soñj mat deus an aval a oa kouezhet war benn Newton. Perak neuze ne gouez ket al loar war an douar hag an douar e-barzh an heol? An nerzh-kreiz n'eo ket an nerzh nemetañ a c'hoari war an douar hag ar planedennoù. Pa oa bet stummet ar planedennoù diwar ur seurt yod a zanvez mesket e oan bet bountet-maez pell diouzh ar c'hreiz. Sachet ha disachet etre an nerzhioù diavaez hag an nerzhioù diabarzh en deus kavet pep planedenn he c'helc'hdro resis. Tost d'an heol emañ an nerzh-kreiz en e greñvañ. Evit Merc'her, tostik-tre d'an heol, nerzh-kreiz kreñvañ. A-benn chom war gerl-dro, tizh brasañ. Eizh devezh ha 80 un dro penn-da-benn. Padal an douar a rank kemer 305 devezh ha 60. Pelloc'h mat eus an heol, un tizh difonnoc'h zo trawalc'h. An ti-se a ra 30 kilometr bep eilenn memes tra. Soñjit 'ta, mont d'al lec'h a zo 30 kilometr eus ho ti en un eilenn. Ken ar c'hentad. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. 30 gwech e tro an douar warnañ e-unan en ur miz. Gant ma ra un dro bemdez, ne c'hallomp ket gwelet an egor evel m'emañ. Rak pa sellomp eus an douar e kav deomp emañ an heol, al loar hag ar stered o treiñ en-dro deomp. Se a zispleg pe vod e veze gwelet an hollved gant an dud en Henamzer hag er Grennamzer. An douar a veze lakaet e-kreiz an hollved dindan bolz an neñv, hag an heol, al loar hag ar stered stag ouzh ar volz-se. Kudennoù a save koulskoude gant ar planedennoù. Bep an amzer e teue ar re-mañ war o c'hiz ha treiñ warne o-unan en ur mod dic'hortoz e-giz Meurzh. Diaes 'veze kompren kement-se. Er c'hwezekvet kantved e oa bet dizoloet ar wirionez gant Nikolai Kopernik. Ne oa ket an douar ne oa e-kreiz an hollved met an heol. Hag an douar da vont da blanedenn e-touez reoù all en-dro d'an heol. Cheñchet e oa ar mod da welet an hollved diwar neuze. E gwir blas e oa bet kavet an douar. A-drugarez da Gopernik un tammig ma c'hellomp beajiñ 'sambles war vourzh an douar. Kaout soñj anezhañ en ur zeskiñ penaos e a koskoriad an heol en-dro. Ken ar c'hentad. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. 30 gwech e tro an douar warnañ e-unan en ur miz. Gant ma ra un dro bemdez, ne c'hallomp ket gwelet an egor evel m'emañ. Rak pa sellomp eus an douar e kav deomp emañ an heol, al loar hag ar stered o treiñ en-dro deomp. Se a zispleg pe vod e veze gwelet an hollved gant an dud en Henamzer hag er Grennamzer. An douar a veze lakaet e-kreiz an hollved dindan bolz an neñv, hag an heol, al loar hag ar stered stag ouzh ar volz-se. Kudennoù a save koulskoude gant ar planedennoù. Bep an amzer e teue ar re-mañ war o c'hiz ha treiñ warne o-unan en ur mod dic'hortoz e-giz Meurzh. Diaes 'veze kompren kement-se. Er c'hwezekvet kantved e oa bet dizoloet ar wirionez gant Nikolai Kopernik. Ne oa ket an douar ne oa e-kreiz an hollved met an heol. Hag an douar da vont da blanedenn e-touez reoù all en-dro d'an heol. Cheñchet e oa ar mod da welet an hollved diwar neuze. E gwir blas e oa bet kavet an douar. A-drugarez da Gopernik un tammig ma c'hellomp beajiñ 'sambles war vourzh an douar. Kaout soñj anezhañ en ur zeskiñ penaos e a koskoriad an heol en-dro. Ken ar c'hentad. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. 107 000 kilometr an eur, setu hon tizh beajiñ, 30 kilometr bep eilenn. Met taolit evezh, n'eo ket gwall stabil hon lestr, heñvel eo ouzh ur gazeg vizeven bras ken-ken. Tout an dud a oar se, treiñ a ra an douar war e ahel, met penaos 'n em rentañ kont eus se? Pa seller eus an oabl e weler an heol o sevel deus beure, o pignat da greisteiz hag o vont da guzhañ fin an devezh. Diouzh an noz e weler al loar hag ar stered oc'h ober tamm-pe-damm memes mod. Pa seller ouzh an douar eus an egor e weler ez eus daou du dezhañ dalc'hmat, unan sklêrijennet gant an heol hag unan all en deñvalijenn. Deus se e vez graet an deiz hag an noz. Ar pezh a weler en oabl a cheñch diouzh lusk an douar. War an deiz e weler al lodenn eus an oabl er m'emañ an heol. Da noz e weler al lodenn ha n'eo ket sklêrijennet gant an heol. Se zo kaoz e c'heller gwelet ar stered hag ar planedennoù. Pa sellit ouzh an heol e kav ganeoc'h emañ o treuziñ an oabl. Padal ne fich ket tamm ebet. C'hwi ivez a wel anezhañ diwar gein ur gazeg viz Even. Henoz e vo gwelet al loar, ar stered hag ar planedennoù o sevel, o treuziñ an oabl hag o vont da guzh. Met an douar ivez zo treiñ, tizh warnañ a-dreuz an egor. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. 107 000 kilometr an eur. Setu hon tizh beajiñ, 30 kilometr bep eilenn. Met taolit evezh, n'eo ket gwall stabil hon lestr, heñvel eo ouzh ur gazeg vizeven bras ken-ken. Tout an dud a oar se, treiñ a ra an douar war e ahel, met penaos 'n em rentañ kont eus se? Pa seller eus an oabl e weler an heol o sevel deus beure, o pignat da greisteiz hag o vont da guzhañ fin an devezh. Diouzh an noz e weler al loar hag ar stered oc'h ober tamm-pe-damm memes mod. Pa seller ouzh an douar eus an egor e weler ez eus daou du dezhañ dalc'hmat, unan sklêrijennet gant an heol hag unan all en deñvalijenn. Deus se e vez graet an deiz hag an noz. Ar pezh a weler en oabl a cheñch diouzh lusk an douar. War an deiz e weler al lodenn eus an oabl er m'emañ an heol. Da noz e weler al lodenn ha n'eo ket sklêrijennet gant an heol. Se zo kaoz e c'heller gwelet ar stered hag ar planedennoù. Pa sellit ouzh an heol e kav ganeoc'h emañ o treuziñ an oabl. Padal ne fich ket tamm ebet. C'hwi ivez a wel anezhañ diwar gein ur gazeg viz Even. Henoz e vo gwelet al loar, ar stered hag ar planedennoù o sevel, o treuziñ an oabl hag o vont da guzh. Met an douar ivez zo treiñ, tizh warnañ a-dreuz an egor. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Bepred e chom al loar ganeomp hag e lak peder sizhunvezh d'ober tro an douar. Da gentañ e vez gwelet ar c'hresk o vrasaat deiz-ha-deiz ha mont da hanter-loar. Bemdez e vez gwelet eus an douar ul lodenn vrasañ eus e hanter sklêrijennet gant an heol. Hag al loar da gelc'hdreiñ c'hoazh, an eil kart eus he beaj. Brasoc'h-brasañ e teu da vezañ. Gallout a rit gwell anezhi diouzh an deiz, goude kreisteiz, tu ar gevred. Met eus a belec'h e teu al loar-mañ ? Ne ouier ket re vat. Matrese e oa bet distaget ul lodenn eus an douar gwechall-gozh. D'ar mare e oa ket stank war anezhañ. Ha dre ma troe buan ken-ken e c'hallfe bezañ lodenn anezhañ en em zistaget hag en em lakaet da dreiñ en-dro dezhañ. Gallout a rafe al loar bezañ deuet eus ul lodenn bell eus koskoriad an heol. Biv d'an douar ar re dost e c'hallfe bezañ bet paket gant an nerzh-kreiz ha bezañ en em lakaet da gerldreiñ. Pe neuze e c'hellfe bezañ bet ur stokadenn tre an douar hag ar blanedennig. An drailhaj anezhe 'vije tamm-ha-tamm da strobañ da stummañ al loar evel m'emañ hiziv. Ha chom a ray al loar ganeomp keit ha ma vimp o c'hoari tro d'an heol. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Bepred e chom al loar ganeomp hag e lak peder sizhunvezh d'ober tro an douar. Da gentañ e vez gwelet ar c'hresk o vrasaat deiz-ha-deiz ha mont da hanter-loar. Bemdez e vez gwelet eus an douar ul lodenn vrasañ eus e hanter sklêrijennet gant an heol. Hag al loar da gelc'hdreiñ c'hoazh, an eil kart eus he beaj. Brasoc'h-brasañ e teu da vezañ. Gallout a rit gwell anezhi diouzh an deiz, goude kreisteiz, tu ar gevred. Met eus a belec'h e teu al loar-mañ? Ne ouier ket re vat. Matrese e oa bet distaget ul lodenn eus an douar gwechall-gozh, d'ar mare e oa ket stank warnezhañ. Ha dre ma troe buan ken-ken, e c'hallfe bezañ lodenn anezhañ en em zistaget hag en em lakaet da dreiñ en-dro dezhañ. Gallout a rafe al loar bezañ deuet eus ul lodenn bell eus koskoriad an heol. Biv d'an douar ar re dost e c'hallfe bezañ bet paket gant an nerzh-kreiz ha bezañ en em lakaet da gerldreiñ. Pe neuze e c'hellfe bezañ bet ur stokadenn tre an douar hag ar blanedennig. An drailhaj anezhe 'vije tamm-ha-tamm da strobañ da stummañ al loar evel m'emañ hiziv. Ha chom a ray al loar ganeomp keit ha ma vimp o c'hoari tro d'an heol. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Al loar, ul loarell naturel nemeti, a lak peder sizhunvezh d'ober tro an douar. Nerzh-kreiz an douar a zalc'h al loar. Gwell 'vez ar memes tu deus al loar dalc'hmat, rak homañ ne rae ket treiñ evel ma kar, staget e-giz ma 'z eo. Atav e vez sklêrijennet an hanter deus al loar gant an heol, an hanter melen troet war-zu an heol, disheñvel deus ar glas troet war hom zu. An hanter melen troet war-zu an heol hag an hanter glas en em vesk un tammig. Al lodenn-mañ a vez graet ar c'hresk anezhi. Un nebeud deioù war-lerc'h e teu an hanter melen da wiskañ an hanter deus an tu glas, an hanter loar anezhe. Pa vez loar-gann e teu an hanter troet war hon zu da wiskañ penn-da-benn an tu troet war-zu an heol. Gwell e vez bremañ an hanter deus he fezh sklêrijennet gant an heol. Ront-tout eo al loar-gann. Ur sizhunvezh diwezhatoc'h e vez an hanter-loar adarre, hag al loar nevez pa vez ar regenn gant an heol. Neuze, an tu deus al loar ne vez ket gwelet james en em gav sklêrijennet gant an heol. An tu kuzh deus al loar anezhe. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Al loar, hol loarell naturel nemeti, a lak peder sizhunvezh d'ober tro an douar. Nerzh kreiz an douar a zalc'h al loar. Gwell 'vez ar memes tu deus al loar dalc'hmat, rak homañ ne rae ket treiñ evel ma kar, staget e-giz ma 'z eo. Atav e vez sklêrijennet an hanter deus al loar gant an heol, an hanter melen troet war-zu an heol, disheñvel deus ar glas troet war hon zu. An hanter melen troet war-zu an heol hag an hanter glas en em vesk un tammig. Al lodenn-mañ a vez graet ar c'hresk anezhi. Un nebeud deioù war-lerc'h e teu an hanter melen da wiskañ an hanter deus an tu glas, an hanter loar anezhe. Pa vez loar-gann e teu an hanter troet war hon zu da wiskañ penn-da-benn an tu troet war-zu an heol. Gwell e vez bremañ an hanter deus he fezh sklêrijennet gant an heol. Ront-tout eo al loar-gann. Ur sizhunvezh diwezhatoc'h e vez an hanter-loar adarre, hag al loar nevez pa vez ar regenn gant an heol. Neuze, an tu deus al loar ne vez ket gwelet james en em gav sklêrijennet gant an heol. An tu kuzh deus al loar anezhe. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hon lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. 107 000 kilometr an eur eo an tizh. Gwell e vez ar c'hilometrajoù o tibunañ war ar hanter. Fonnus-fonnus eo an lestr an douar. 30 kilometr bep eilenn. Gwir eo emaomp o c'hoari en-dro d'an heol, met n'eo ket war ar c'helc'h, war an hirgelc'h neuze. Hag e devezhioù kentañ miz Genver n'hallomp ket bezañ tostoc'h d'an heol. Perak 'vez ken yen neuze? E gwirionez eo gwall zister an diforc'h etre bezañ tost ha bezañ pell diouzh an heol. Un dra pouezusoc'h zo kaoz d'ar yenijenn. Treiñ a-dreuz a ra an douar hag a viz un tammig. An ahel anezhañ n'eo ket a-blom, war e goste emañ. Setu pa'n em gav an hantervoul norzh en deñvalijenn e teu berroc'h an deizioù. Ha dreist-holl, dre m'emañ an douar war e goste, ne c'hall ket bannoù an heol labourat pep lec'h memes mod. A-blom-kaer e sko ar re-mañ en trovanoù. Tomm 'vez an amzer. A-viz-kaer e kouezho ar bannoù-heol en hantervoul norzh. Teir gwech brasoc'h e vo an dachenn ma ranko nerzh an heol labourat. N'hall ket tommañ kement, yen 'vez an amzer. Ar goañv en norzh, an hañv er su. Ahel kostiet an douar a ro liv an amzer deomp. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Da greisteiz, evit kedez an nevezamzer, e vez an heol a-blom-kaer da heheder. Miz diwezhatoc'h, da greisteiz c'hoazh, en em gav a-blom-kaer d'an trovanoù, e norzh ar heheder. Enno anezhe e krog ar c'hoari luiet etre gremm an heol ha troerezh an douar. Diwar an nerzhioù-se e teu liv an amzer deomp. Evit pep metra karre war an douar e tigas sked an heol kement a gremm hag un dousenn klogorenn kant watt. Tommet 'vez an aer gant an heol. En-dro d'ar c'herc'heder e sav uhel-uhel an aer domm, rak skañvoc'h evit an aer yen eo, ha mont a ra neuze war-du an norzh hag ar su. Met buanoc'h e tro an douar er c'herc'heder evit e lec'h all. Diheñchet e vez an aer evit treiñ gant an douar a-raok diskenn ha dont en-dro war-zu ar c'heheder. An alizeed 'vez graet eus an avelioù-se. Disteroc'h eo gwrez an heol en tu all d'an trovanoù. Kaset ha digaset e vez an aer gant troerezh an douar. Aze e vez stummet ar redoù-avel bras a zeu deus ar gornaoueg hag a vez gwelet alies war ar c'hartennoù meteo. War-du an norzh hag ar su e teu ar c'houmoul da bunañ, rak ne dro ket ken buan an douar e pennoù-ahel evit e c'heder. Se zo kaoz en em roll ar c'houmoul a-du gant nadozioù ar mont en hantervoul su hag en tu-gin en norzh. E-moz e vez kaset gwrez an trovanoù war-zu an tachennoù e-lec'h ma vez klouar an amzer. Gremm an heol en em gav evel-se engalet war an douar a-bezh. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Eus an eil noz d'eben e seblant al loar bezañ rontoc'h ha skedusoc'h. Deus a pelec'h e teu ar gouloù-se? Eus an heol. Gant an heol 'vez sklêrijennet al loar, atav e chom hanter-sklêrijennet al loar gant douar gant an heol. Hag ar planedennoù en tu kleiz d'al loar, Yaou ha Sadorn da skouer, petra lak anezhe da lugerniñ? An heol ur wech ouzhpenn. Ur blanedenn eo Yaou. Adkas a ra gouloù an heol evel un melezour. Ar memes tra a ra an Douar. Ma sellfemp ouzh an Douar eus Yaou e welfemp an Douar o lugerniñ evel ar planedennoù all. Sadorn a adkas gouloù an heol deomp ivez, nebeutoc'h evit Yaou met un hanter pelloc'h emañ Sadorn diouzhomp. A-us da Sadorn e c'haller gwelet Algenib, n'eo ket ar blanedenn, ar steredenn eo, met pelloc'h emañ evit Sadorn. Ar gouloù a vez kaset ganti a zo he gouloù. Marteze ez eus planedennoù en-dro da Algenib evel en-dro d'an Heol, met gwelet a-geiz-se, 1600 bloavezh gouloù ac'hann, Algenib n'eo nemet ur steredenn vihan. Gouloù an deiz a zeu deomp deus an Heol. Sklaerded al loargann n'eo nemet sklêrijenn an Heol adkaset deomp. Gant ar planedennoù e vez adkaset gouloù an heol ivez. Disheñvel eo ar stered rak ar re-mañ a sked evel an heol. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Eus an eil noz d'eben e seblant al loar bezañ rontoc'h ha skedusoc'h. Deus a pelec'h e teu ar gouloù-se? Eus an heol. Gant an heol 'vez sklêrijennet al loar, atav e chom hanter-sklêrijennet al loar gant douar gant an heol. Hag ar planedennoù en tu kleiz d'al loar, Yaou ha Sadorn da skouer, petra lak anezhe da lugerniñ? An heol ur wech ouzhpenn. Ur blanedenn eo Yaou. Adkas a ra gouloù an heol evel un melezour. Ar memes tra a ra an Douar. Ma sellfemp ouzh an Douar eus Yaou e welfemp an Douar o lugerniñ evel ar planedennoù all. Sadorn a adkas gouloù an heol deomp ivez, nebeutoc'h evit Yaou met un hanter pelloc'h emañ Sadorn diouzhomp. A-us da Sadorn e c'haller gwelet Algenib, n'eo ket ar blanedenn, ar steredenn eo, met pelloc'h emañ evit Sadorn. Ar gouloù a vez kaset ganti a zo he gouloù. Marteze ez eus planedennoù en-dro da Algenib evel en-dro d'an Heol, met gwelet a-geiz-se, 1600 bloavezh gouloù ac'hann, Algenib n'eo nemet ur steredenn vihan. Gouloù an deiz a zeu deomp deus an heol. Sklaerded al loargann n'eo nemet sklêrijenn an heol adkaset deomp. Gant ar planedennoù e vez adkaset gouloù an heol ivez. Disheñvel eo ar stered rak ar re-mañ a sked evel an heol. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor. Degemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Ar gouloù a vevomp ennañ ha dioutañ a zeu deomp deus an heol. Kaout a ra deomp eo gwenn. Pa vez dielfennet koulskoude e vez dizoloet an holl livioù a ya d'ober ar ganevedenn. Ar gouloù a vez gwelet n'eo nemet ul lodenn vihan deus ar skinoù a vez kaset en egor gant an heol. En tu all da ru mouk e kas an heol skinoù na c'heller ket gwelet ken. Ar skinoù uslimestra vez graet eus ar re-mañ. Ar skinoù X hag o deus un talmerezh uhel ken-ken a c'hell treuziñ betek ar c'higennoù hag ar skevent. Ar skinoù gamma a vez skignet eus al lec'hioù tommañ a gaver war gorre an heol. War an tu dehoù eo bevennet ar pezh a c'hallomp gwelet gant ar ru. An heol a gas skignoù ne vezont ket gwelet, ar skignoù isru vez graet eus re-mañ. Ha neuze ar ror-wagennoù, ar re a implijit da atomañ ho pouez-kornet. 'Benn ar fin, gwagennoù ijel, heñvel ouzh ar gwagennoù radio. A-benn studiañ an heol e ranker en ober en tu all d'ar skignoù a vez gwelet. Padal en em guzh ar stered pellañ o skignañ nebeutoc'h a c'houloù deomp, e vemp dallet gant an heol 'vel c'hoant gantañ derc'hel e sekrejoù. N'eus ket tu da glemm, an daoulagad zo reizhet a-feson da welet sklaer war hon lestr, an douar. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Ar gouloù a vevomp ennañ ha dioutañ a zeu deomp deus an heol. Kaout a ra deomp eo gwenn. Pa vez dielfennet koulskoude e vez dizoloet an holl livioù a ya d'ober ar ganevedenn. Ar gouloù a vez gwelet n'eo nemet ul lodenn vihan deus ar skinoù a vez kaset en egor gant an heol. En tu all da ru mouk e kas an heol skinoù na c'heller ket gwelet ken. Ar skinoù uslimestra vez graet eus ar re-mañ. Ar skinoù X hag o deus un talmerezh uhel ken-ken a c'hell treuziñ betek ar c'higennoù hag ar skevent. Ar skinoù gamma a vez skignet eus al lec'hioù tommañ a gaver war gorre an heol. War an tu dehoù eo bevennet ar pezh a c'hallomp gwelet gant ar ru. An heol a gas skignoù ne vezont ket gwelet, ar skignoù isru vez graet eus re-mañ. Ha neuze ar ror-wagennoù, ar re a implijit da atomañ ho pouez-kornet. 'Benn ar fin, gwagennoù ijel, heñvel ouzh ar gwagennoù radio. A-benn studiañ an heol e ranker en ober en tu all d'ar skignoù a vez gwelet. Padal en em guzh ar stered pellañ o skignañ nebeutoc'h a c'houloù deomp, e vemp dallet gant an heol 'vel c'hoant gantañ derc'hel e sekrejoù. N'eus ket tu da glemm, an daoulagad zo reizhet a-feson da welet sklaer war hon lestr, an douar. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Goursav-heol an hañv eo an deiz m'emañ hanternoz an douar an tostañ d'an heol. Hemañ eo an deiz ma tremen an heol an uhelañ en oabl, an deiz ma ra ar veaj vrasañ. Hemañ eo an deiz hirañ deus ar bloaz. Stummet e oa bet an heol goude bezañ bet strobet ur goumoulenn etresteredennel, gaz ha poultrenn enni. Aet oa muioc'h-mui a zanvez da strobañ e-kreiz an dolzenn-se pa oa-hi o treiñ. Brasaet ar voul-greiz, kreñvaet an nerzh-kreiz, ha sachet muioc'h a zanvez c'hoazh ken m'en em gavas tolzennet ha peget tout an danvez tro-dro d'ar voul-se. An holl zanvez, war-bouez ur vilvedenn, ar planedennoù, naotre-tout, o treiñ en-dro d'an heol. Met an heol e-unan a zo 919 milvedenn ha 80 eus tolz koskoriad an heol. Petra eo koskoriad an heol neuze? N'eo nemet un heol ha poultrenennoù. Ar planedennoù, an Douar hag all zo deuet da yenaat, ne lugernont ket, ne reont ket met adskignañ gouloù an heol. An heol, eñ, ne baouez ket da skediñ. Petra a ra dezhañ skediñ? Ur seurt reaktor nukleel eo an heol. Benn ar wech all e vo displeget deoc'h. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Goursav-heol an hañv eo an deiz m'emañ hanternoz an douar an tostañ d'an heol. Hemañ eo an deiz ma tremen an heol an uhelañ en oabl, an deiz ma ra ar veaj vrasañ. Hemañ eo an deiz hirañ deus ar bloaz. Stummet e oa bet an heol goude bezañ bet strobet ur goumoulenn etresteredennel, gaz ha poultrenn enni. Aet oa muioc'h-mui a zanvez da strobañ e-kreiz an dolzenn-se pa oa-hi o treiñ. Brasaet ar voul-greiz, kreñvaet an nerzh-kreiz, ha sachet muioc'h a zanvez c'hoazh ken m'en em gavas tolzennet ha peget tout an danvez tro-dro d'ar voul-se. An holl zanvez war-bouez ur vilvedenn, ar planedennoù, naotre-tout, o treiñ en-dro d'an heol. Met an heol e-unan a zo 919 milvedenn ha 80 eus tolz koskoriad an heol. Petra eo koskoriad an heol neuze? N'eo nemet un heol ha poultrenennoù. Ar planedennoù, an Douar hag all zo deuet da yenaat, ne lugernont ket, ne reont ket met adskignañ gouloù an heol. An heol, eñ, ne baouez ket da skediñ. Petra a ra dezhañ skediñ? Ur seurt reaktor nukleel eo an heol. Benn ar wech all e vo displeget deoc'h. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. War an deiz e c'halli gwelet penaos e sked an heol en-dro deoc'h, en diavaez koulz hag en diabarzh deus ho ti. Perak e sked an heol? Tomm-ru eo warnañ, 6000 derez, c'hwec'h kwech tommoc'h evit ar glogorenn dredan hag a dap betek 2000 derez. Abaoe muioc'h evit pevar miliard bloaz e vez skignet gwrez ha gouloù gant an heol. Ha penaos 'ta neuze? Bras-spontus eo. Kant gwech treuzkiz an douar, ur milion gwech e vent, 300 000 gwech e dolz. Abalamour d'e dolz e teu ar wask-kreiz da lakaat ar rouez da bevarzek milion a zerezhioù. Ha diwar-se tarzhadennoù nukleel hep dihantañ. Ur seurt reaktor nukleel eo an heol. Rost a ra hidrogen, an atom disterañ en hollved. N'eus nemet un elektron. Da-heul an tarzh-tan nukleel e tro an atom hidrogen da atom helium en ur skignañ un energiezh spontus tien-tien. Sevel a ra an energiezh-mañ war gorre an heol hag a sked en egor. Diwar energiezh an heol eo bet ganet an holl elfennoù a zo e koskoriad an heol. En o zouez an danvezioù bev e-giz-deoc'h-c'hwi. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. War an deiz e c'halli gwelet penaos e sked an heol en-dro deoc'h, en diavaez koulz hag en diabarzh deus ho ti. Perak e sked an heol? Tomm-ru eo warnañ, 6000 derez, c'hwec'h kwech tommoc'h evit ar glogorenn dredan hag a dap betek 2000 derez. Abaoe muioc'h evit pevar miliard bloaz e vez skignet gwrez ha gouloù gant an heol. Ha penaos 'ta neuze? Bras-spontus eo. Kant gwech treuzkiz an douar, ur milion gwech e vent, 300,000 gwech e dolz. Abalamour d'e dolz e teu ar wask-kreiz da lakaat ar rouez da bevarzek milion a zerezhioù. Ha diwar-se tarzhadennoù nukleel hep dihantañ. Ur seurt reaktor nukleel eo an heol. Rost a ra hidrogen, an atom disterañ kanolved. N'eus nemet un elektron. Da-heul an tarzh-tan nukleel e tro an atom hidrogen da atom helium en ur skignañ un energiezh spontus tien-tien. Sevel a ra an energiezh-mañ war gorre an heol hag a sked en egor. Diwar energiezh an heol eo bet ganet an holl elfennoù a zo e koskoriad an heol. En o zouez an danvezioù bev e-giz-deoc'h-c'hwi. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. Bep miz en em sil goustad al loar etre an douar hag an heol, ha tostaat a ra d'an ahel lec'h ma vo ar regenn gant an heol. War-bouez un dister a dra emañ an heol hag al loar a-regenn, ha diwar-se e weler al loar sklêrijennet en amc'houloù, ha ne vez gwelet met ul lodenn vihan-tre deus an tu sklêrijennet deus outi. Ur c'hresk moan-tre. Da vintin e vez an heol e-unan-penn en oabl glas. Ar stered koulskoude n'int ket aet kuit, met pelec'h emaint war an den? Kuzhet 'vezont gant gwiskadoù gaz an aergelc'h, hag a deu da vezañ glas gant sked an heol. An aergelc'h eo an aer 'vez analet ha dizanalet ganeomp. Ur seurt sil glas a harz an dud da welet ar stered war an deiz. Ar pezh a c'hellomp gwelet en oabl zo diouzh feson ma tro an douar. Pa sellomp eus al lodenn diheol deus an oabl e vez noz. Neuze e c'hallomp gwelet ar stered. Nemet e kêr ma vez ar gouleier o sklêrijennañ hag o louzañ an aergelc'h. Ne vez gwelet met ar planedennoù hag ar stered skedusañ. Distreiñ a reomp da lodenn deus an aergelc'h sklêrijennet hag c'hellomp gwelet. Glas eo en-dro. En oabl glas e weler al loar, aliesoc'h evit na gav deoc'h. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. Bep miz en em sil goustad al loar etre an douar hag an heol, ha tostaat a ra d'an ahel lec'h ma vo ar regenn gant an heol. War-bouez un dister a dra emañ an heol hag al loar a-regenn, ha diwar-se e weler al loar sklêrijennet en amc'houloù, ha ne vez gwelet met ul lodenn vihan-tre deus an tu sklêrijennet deus outi. Ur c'hresk moan-tre. Da vintin e vez an heol e-unan-penn en oabl glas. Ar stered koulskoude n'int ket aet kuit, met pelec'h emaint war an den? Kuzhet 'vezont gant gwiskadoù gaz an aergelc'h, hag a deu da vezañ glas gant sked an heol. An aergelc'h eo an aer 'vez analet ha dizanalet ganeomp. Ur seurt sil glas a harz an dud da welet ar stered war an deiz. Ar pezh a c'hellomp gwelet en oabl zo diouzh feson ma tro an douar. Pa sellomp eus al lodenn diheol deus an oabl e vez noz. Neuze e c'hallomp gwelet ar stered. Nemet e kêr ma vez ar gouleier o sklêrijennañ hag o louzañ an aergelc'h. Ne vez gwelet met ar planedennoù hag ar stered skedusañ. Distreiñ a reomp da lodenn deus an aergelc'h sklêrijennet hag c'hellomp gwelet. Glas eo en-dro. En oabl glas e weler al loar, aliesoc'h evit na gav deoc'h. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar o lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Goût a rit e ya 305 devezh ha 60 d'ober ar bloavezh, 12 miz. An amzer a lak an douar da c'hoari en-dro d'an heol. Seul dostoc'h ar blanedenn d'an heol, seul brimoc'h e ya. Gwenner ar sterenn skedusañ zo tostoc'h d'an heol evidomp. Treiñ a ra buanoc'h en-dro d'an heol evit na ra an douar en ur lakaat nebeutoc'h evit eil miz. Ha tremen 'ra biv deomp bep 20 miz. Merc'her zo tostoc'h c'hoazh d'an heol. Lakaat a ra tri miz da c'hoari en-dro da hemañ. Poan 'po gwelet Merc'her kar re dost 'ma deus an heol. Merc'her, Gwener, an Douar, ni eo an trede blanedenn adalek an heol. Meurzh neuze, difonoc'h, a lak daou vloaz d'ober un dro. Un tammig pelloc'h evit Meurzh emañ Yaou, ar blanedenn vrasañ. 12 vloaz a lak d'ober he zro. Ha pelloc'h c'hoazh ha gorrekoc'h c'hoazh emañ Sadorn. 30 vloaz d'ober he zro. En tu all da Sadorn emañ Ouran, Neizhan ha Ploudon neuze, hag a lak 208 bloavezh ha 40 da c'hoari en-dro d'an heol. E-kreiz ar stered pellañ ne c'haller gwelet nemet peder blanedenn: Sadorn, Yaou, Meurzh ha Gwener. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Goût a rit e ya 305 devezh ha 60 d'ober ar bloavezh, 12 miz. An amzer a lak an douar da c'hoari en-dro d'an heol. Seul dostoc'h ar blanedenn d'an heol, seul brimoc'h e ya. Gwenner ar sterenn skedusañ zo tostoc'h d'an heol evidomp. Treiñ a ra buanoc'h en-dro d'an heol evit na ra an douar en ur lakaat nebeutoc'h evit eil miz. Ha tremen 'ra biv deomp bep 20 miz. Merc'her zo tostoc'h c'hoazh d'an heol. Lakaat a ra tri miz da c'hoari en-dro da hemañ. Poan 'po gwelet Merc'her kar re dost 'ma deus an heol. Merc'her, Gwener, an Douar, ni eo an trede blanedenn adalek an heol. Meurzh neuze, difonoc'h, a lak daou vloaz d'ober un dro. Un tammig pelloc'h evit Meurzh emañ Yaou, ar blanedenn vrasañ. 12 vloaz a lak d'ober he zro. Ha pelloc'h c'hoazh ha gorrekoc'h c'hoazh emañ Sadorn. 30 vloaz d'ober he zro. En tu all da Sadorn emañ Ouran, Neizhan ha Ploudon neuze, hag a lak 208 bloavezh ha 40 da c'hoari en-dro d'an heol. E-kreiz ar stered pellañ ne c'haller gwelet nemet peder blanedenn: Sadorn, Yaou, Meurzh ha Gwener. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. En tu all da Veurzh, dreist ar vandennad planedigoù, emañ Ar blanedenn Yaou, pemp kwech pelloc'h diouzh an heol evidomp-ni. Ur blanedenn leun a aezhenn eo Yaou. Ar blanedenn vrasañ e koskoriad an Heol. 12 gwech treuzkiz an Douar. Gant lunedoù hir e welit pevar boentig a regenn a-ziv hag a-gleiz. Al loarennoù brasañ zo da Yaou. Al loarennoù galilean, bet dizoloet gant Galileo e miz Kenver 1610. Dija ne oa ket anat kompren e oant loarennoù. D'ur mare ma soñje an dud e oa staget ar stered ouzh bolz an oabl. Galileo oa en kentañ a implijas ul lunedenn hir da sellet ouzh an oabl. Gwelet a reas Galileo ne oa ket lec'hiet ar peder steredenn-se er memes stumm bemnoz. En ur sellet outo e komprenas ne c'hellent ket riklañ war gorre bolz an neñv, ha pegiz ha penaos ne oa tamm gorre ebet. Fiñval a ren en egor, treiñ en-dro da Yaou a rae ar peder steredennig evel al loar en-dro d'an douar. Ur bed termen dezhañ a zizoloas Galileo. Levezonet 'vemp gantañ hiriv c'hoazh. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. En tu all da Veurzh, dreist ar vandennad planedigoù, emañ ar blanedenn Yaou, pemp kwech pelloc'h diouzh an heol evidomp-ni. Ur blanedenn leun a aezhenn eo Yaou. Ar blanedenn vrasañ e koskoriad an Heol. 12 gwech treuzkiz an Douar. Gant lunedoù hir e welit pevar boentig a-regenn a-ziv hag a-gleiz. Al loarennoù brasañ zo da Yaou. Al loarennoù galilean, bet dizoloet gant Galileo e miz Kenver 1610. Dija ne oa ket anat kompren e oant loarennoù. D'ur mare ma soñje an dud e oa staget ar stered ouzh bolz an oabl. Galileo oa en kentañ a implijas ul lunedenn hir da sellet ouzh an oabl. Gwelet a reas Galileo ne oa ket lec'hiet ar peder steredenn-se er memes stumm bemnoz. En ur sellet outo e komprenas ne c'hellent ket riklañ war gorre bolz an neñv, ha pegiz ha penaos ne oa tamm gorre ebet. Fiñval a ren en egor, treiñ en-dro da Yaou a rae ar peder steredennig evel al loar en-dro d'an douar. Ur bed termen dezhañ a zizoloas Galileo. Levezonet 'vemp gantañ hiriv c'hoazh. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar, an lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Eizh munutenn a faot da c'houloù an heol da zigouezh betek ennon. Tostik-tre eo an heol hag ar planedennoù deus tamm. Amezeien tost int. Evit pezh a sell eus ar stered eo un afer all. Pa sellit war-zu an norzh e c'halli gwelet ar c'harr bras, seizh steredenn en holl. Ha pa sellit ouzh ar c'harr bras, non pas eus an douar, met eus ul lec'h all, e welit eo disheñvel an hed etre ar steredennoù-se. Ar gouloù a zeu betek ennomp hiziv zo deuet eus ar stered-se, e kantvejoù disheñvel, en ur ziskouez deomp skeudenn ur steredenn en amzer an tadoù-kozh, unan all da vare Nevenoe, Ar reoù all a oa ajoù disheñvel, an eil dreist eben d'ober ar c'harr bras. Ar gouloù a zeu deomp hiziv an deiz eus skeudenn ar galaksienn ez eost a zo aet kuit ac'halese ouzhpenn daou vilion bloaz zo, en ur mare ne oa den ebet war an douar. Ar stered, ar galaksiennoù ha tout an traoù-se zo skeudennoù dilec'hiet en amzer. Pell war-lerc'h e weler anezhe, padal e weler ar planedennoù war-eeun ha diouzhtu. E koskoriad an Heol e veajer en amzer a-vremañ. Pa seller ouzh ar stered e veajer en amzer dremenet. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. Eizh munutenn a faot da c'houloù an heol da zigouezh betek ennon. Tostik-tre eo an heol hag ar planedennoù deus tamm. Amezeien tost int. Evit pezh a sell eus ar stered eo un afer all. Pa sellit war-zu an norzh e c'halli gwelet ar c'harr bras, seizh steredenn en holl. Ha pa sellit ouzh ar c'harr bras, non pas eus an douar, met eus ul lec'h all, e welit eo disheñvel an hed etre ar steredennoù-se. Ar gouloù a zeu betek ennomp hiziv zo deuet eus ar stered-se, e kantvejoù disheñvel, en ur ziskouez deomp skeudenn ur steredenn en amzer an tadoù-kozh, unan all da vare Nevenoe, ha reoù all a oajoù disheñvel, an eil dreist eben d'ober ar c'harr bras. Ar gouloù a zeu deomp hiziv an deiz eus skeudenn ar galaksienn ez eost a zo aet kuit ac'halese ouzhpenn daou vilion bloaz zo, en ur mare ne oa den ebet war an douar. Ar stered, ar galaksiennoù ha tout an traoù-se zo skeudennoù dilec'hiet en amzer, pell war-lerc'h e weler anezhe, padal e weler ar planedennoù war-eeun ha diouzhtu. E koskoriad an heol e veajer en amzer a-vremañ. Pa seller ouzh ar stered e veajer en amzer dremenet. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr-enegor. Digemmañ mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Ver e vakañsoù ha pell diouzh gouleier ar c'hêrioù bras, n'ankouait ket taol ur sell ouzh hent Sant-Jakez adalek unnek eur noz. Koulz lâret a-blom deoc'h war-zu ar c'hreisteiz un tammig. Hent Sant-Jakez a vez graet eus ur galaksienn, ur pezh mell pladenn enni miliardoù a stered, heol hag all. Dre m'emaomp-ni en diabarzh ne welont nemet ul lodenn anezhi. 100 000 bloavezh gouloù eo treuzkiz ur galaksienn. Ha 1000 bloavezh e lako ar gouloù da dreuziñ anezhi. Pladenn ar c'halaksienn a gas ac'hanomp d'un tizh spontus. Ur milion a gilometrajoù an eur. Soñjit 'ta, bep eurvezh e vez graet ur milion a gilometrajoù. Dek gwech primoc'h evit tizh an douar pa vez o treiñ en-dro d'an heol. Abaoe eo bet ganet an douar hag an heol n'o deus c'hoariet ar re-mañ nemet 20 gwech tro ar c'halaksienn. Tu zo lâret en 20 vloaz galaksienn, na pegen yaouank. Troellennek eo ar c'halaksienn abalamour ma chom ar stered pellañ diouzh ar c'hreiz da ruzal un tammig. En tu all d'ur galaksienn e tigor an egor war galaksiennoù all, pell-mat diouzhomp. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Ver e vakañsoù ha pell diouzh gouleier ar c'hêrioù bras, n'ankouait ket taol ur sell ouzh hent Sant-Jakez adalek unnek eur noz. Koulz lâret a-blom deoc'h war-zu ar c'hreisteiz un tammig. Hent Sant-Jakez a vez graet eus ur galaksienn, ur pezh mell pladenn enni miliardoù a stered, heol hag all. Dre m'emaomp-ni en diabarzh ne welont nemet ul lodenn anezhi. 100 000 bloavezh gouloù eo treuzkiz ur galaksienn. Ha 1000 bloavezh e lako ar gouloù da dreuziñ anezhi. Pladenn ar c'halaksienn a gas ac'hanomp d'un tizh spontus. Ur milion a gilometrajoù an eur. Soñjit 'ta, bep eurvezh e vez graet ur milion a gilometrajoù. Dek gwech primoc'h evit tizh an douar pa vez o treiñ en-dro d'an heol. Abaoe eo bet ganet an douar hag an heol n'o deus c'hoariet ar re-mañ nemet 20 gwech tro ar c'halaksienn. Tu zo lâret en 20 vloaz galaksienn, na pegen yaouank. Troellennek eo ar c'halaksienn abalamour ma chom ar stered pellañ diouzh ar c'hreiz da ruzal un tammig. En tu all d'ur galaksienn e tigor an egor war galaksiennoù all, pell-mat diouzhomp. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. P'en em gav al loar war yon gant an ahel douar-heol e vez al loar nevez. Kas a ra al loar ar pezh mell skeul kelc'hiek en egor. Bep miz e tremen ar skeud-mañ a-rez d'an douar, pe a-us pe neuze dindan. Ne vez ket goloet an douar gant skeud al loar abalamour e kelc'hdro al loar kostilhet un tammig. Se zo kaoz e tremen skeud al loar e-biou deomp, a-us pe dindan an douar. Div wech ar bloaz e tigouezh al loar d'en em gaout rik-ha-rik war yon etre an douar hag an heol. Tizhout a ra skeud al loar an douar ha kuzhañ a ra an heol. Fallaenn zo war an heol. War greiz an deiz e c'haller gwelet ar stered hag ar planedennoù. Met pell brasoc'h eo an heol evit al loar. Skeud al loar n'eo nemet un takad moan-moan hag en deus nemet 200 kilometr pe se. E-kerzh ar fallaenn e vez goloet war an douar milieroù a gilometrajoù. En norzh hag er su d'an takad strizh m'eo leun ar fallaenn vez kavet un dachenn ledan a amc'houloù lec'h ma vez damguzhet an heol gant al loar. Kentañ tro matreze e kouezho skeud al loar re bell deus ho ti. Amañ 'peus bet chañs da welet ar fallaenn da nebeutañ. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. P'en em gav al loar war yon gant an ahel douar-heol e vez al loar nevez. Kas a ra al loar ar pezh mell skeul kelc'hiek en egor. Bep miz e tremen ar skeud-mañ a-rez d'an douar, pe a-us pe neuze dindan. Ne vez ket goloet an douar gant skeud al loar abalamour e kelc'hdro al loar kostilhet un tammig. Se zo kaoz e tremen skeud al loar e-biou deomp, a-us pe dindan an douar. Div wech ar bloaz e tigouezh al loar d'en em gaout rik-ha-rik war yon etre an douar hag an heol. Tizhout a ra skeud al loar an douar ha kuzhañ a ra an heol. Fallaenn zo war an heol. War greiz an deiz e c'haller gwelet ar stered hag ar planedennoù. Met pell brasoc'h eo an heol evit al loar. Skeud al loar n'eo nemet un takad moan-moan hag en deus nemet 200 kilometr pe se. E-kerzh ar fallaenn e vez goloet war an douar milieroù a gilometrajoù. En norzh hag er su d'an takad strizh m'eo leun ar fallaenn vez kavet un dachenn ledan a amc'houloù lec'h ma vez damguzhet an heol gant al loar. Kentañ tro matreze e kouezho skeud al loar re bell deus ho ti. Amañ 'peus bet chañs da welet ar fallaenn da nebeutañ. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Keit ha ma veajomp en-dro d'an heol e tisoñjomp e vez an douar e skeud diheul. Ur bann bras ken-ken, 12 000 kilometr a ledander dezhañ. Koulskoude e tlefemp soñjal ennañ rak bep noz, pa ya an heol da guzh, eh omp e-barzh ar bann-se da dremen an noz. Pa vez fallaenn war al loar, vez gwelet skeud an douar o tigouezh war al loar, teñvaloc'h-teñvalañ. Pemzekteiz war-lerc'h fallaenn an heol e tigouezh fallaennoù al loar, klok pe diglok. Fallaennoù an heol ne guzhont nemet un dachenn strizh ha ne badont nemet un nebeud munutennoù. Padal pe vez al loar dirak an heol ha beuzet e skeud an douar, e pad ar fallaenn eurvezhioù, rak ledanoc'h eo skeud an douar evit hini al loar. Gwelet eo fallaenn al loar deus tu noz an douar. Pa vez al loar penn-da-benn gant skeud an douar e vez mouk he dremm. Ma vez fallaenn da zeiz al loar-gann, sellet outi. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Keit ha ma veajomp en-dro d'an heol e tisoñjomp e vez an douar e skeud diheul, ur bann bras ken-ken, 12 000 kilometr a ledander dezhañ. Koulskoude e tlefemp soñjal ennañ rak bep noz, pa ya an heol da guzh, eh omp e-barzh ar bann-se da dremen an noz. Pa vez fallaenn war al loar, 'vez gwelet skeud an douar o tigouezh war al loar, teñvaloc'h-teñvalañ. Pemzekteiz war-lerc'h fallaenn an heol e tigouezh fallaennoù al loar, klok pe diglok. Fallaennoù an heol ne guzhont nemet un dachenn strizh ha ne badont nemet un nebeud munutennoù. Padal pa vez al loar dirak an heol ha beuzet e skeud an douar e pad ar fallaenn eurvezhioù. Rak ledanoc'h eo skeud an douar evit hini al loar. Gwelet eo fallaenn al loar deus tu noz an douar. Pa vez al loar penn-da-benn gant skeud an douar e vez mouk he dremm. Ma vez fallaenn da zeiz al loar-gann, sellet outi. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Goursav-heol a lârer pa zeu an heol d'ober ur seurt arsav. Diouzh ar gañv pa vez ijel an heol, Ar skinoù a deu pell diabarzh an ti ha neuze deiz-ha-deiz e teuont da vezañ serroc'h-serrañ bep ma 'z a an heol en oabl. Goursav-heol an hañv eo an deiz ma harp an heol da sevel hag en em lak da ziskenn. Setu ar pezh a c'hoarvez, kostiet eo ahel an douar eus tri derez warn-ugent war-zu an heol. Deus penn ahel an norzh betek tri derez warn-ugent n'ea ket an heol da guzh. Kelc'h ar penn-ahel eo al linenn-mañ. En norzh pa vez gourzhav-heol e par an heol e-pad peder eurvezh warn-ugent. Tro-dro d'an douar, a-hed an trede ledrerenn warn-ugent, e vo an heol a-blom-kaer da Florida, d'an inizi Hawaii, da Hong Kong hag Aswan. An trede ledrerenn warn-ugent en norzh a vez graet trovan ar c'hrank diouti, rak pa vez goursav-heol diouzh an hañv e vez an heol war yon gant steredeg ar c'hrank. An ankouae ket se n'eo ket an heol a sav hag a ziskenn en oabl, hol lestr anezhi eo. An douar a dro un tamm war e gostez ouzh tu an heol. 107 000 kilometr an eur. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Goursav-heol a lârer pa zeu an heol d'ober ur seurt arsav. Diouzh ar gañv pa vez ijel an heol, ar skinoù a deu pell diabarzh an ti ha neuze deiz-ha-deiz e teuont da vezañ serroc'h-serrañ bep ma 'z a an heol en oabl. Goursav-heol an hañv eo an deiz ma harp an heol da sevel hag en em lak da ziskenn. Setu ar pezh a c'hoarvez, kostiet eo ahel an douar eus tri derez warn-ugent war-zu an heol. Deus penn ahel an norzh betek tri derez warn-ugent n'ea ket an heol da guzh. Kelc'h ar penn ahel eo al linenn-mañ. En norzh pa vez goursav-heol e par an heol e-pad peder eurvezh warn-ugent. Tro-dro d'an douar, a-hed an trede ledrerenn warn-ugent, e vo an heol a-blom-kaer da Florida, d'an inizi Hawaii, da Hong Kong hag Aswan. An trede ledrerenn warn-ugent en norzh a vez graet trovan ar c'hrank diouti, rak pa vez goursav-heol diouzh an hañv e vez an heol war yon gant steredeg ar c'hrank. Ha n'ankouait ket se, n'eo ket an heol a sav hag a ziskenn en oabl, hol lestr anezhi eo. An douar a dro un tamm war e gostez ouzh tu an heol, 107 000 kilometr an eur. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr-enegor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. D'an unanvet warn-ugent a viz Even emañ goursav-heol an hañv. Da greisteiz e vez an heol a-blom-kaer d'an holl lec'hioù a-hed an trede ledredenn warn-ugent en norzh, evel Asouan en Egipt. En Henamzer e oa bet merzet eno penaos da-geñver deiz ar goursav-heol e tape sklêrijenn an heol deon ur puñs, a-blom da Asouan e oa an heol eta. Eratosthenes, matematisian Aleksandria, en norzh da Asouan, a vuzulias skeud ur golonenn an deiz-se, tost seizh derez a-dreuz e skoe an heol. Diwar-se e tizoloas ment an douar, Setu penaos e rea. Ron eo an douar, 360 derez. Seizh derez, un hanter-kantvedenn deus tro an douar. 'Benn kaout ur c'helc'h klok e red lieskementiñ ar c'horn dre 50. Neuze e ranker lieskementiñ hed Asouan da Aleksandria dre 50 evit goût tro an douar. 800 kilometr dre 50 a ra 40 000 kilometr. Heñvel eo an disoc'h ouzh an hini bet kavet daou vilvet war-lerc'h. Seizh derez, un hanter-kantvedenn deus ar c'helc'h. 800 kilometr dre 50 ra 40 000 kilometr. Ha emañ tout. Ankouaet oa bet ar soñj-se ha pa glaskas Christophe Colomb un hent nevez d'an Indez e rankas kregiñ diwar netra ha prouiñ ment an douar da baotred an arc'hant. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. D'an unanvet warn-ugent a viz Even emañ goursav-heol an hañv. Da greisteiz e vez an heol a-blom-kaer d'an holl lec'hioù a-hed an trede ledredenn warn-ugent en norzh, evel Asouan en Egipt. En Henamzer e oa bet merzet eno penaos da-geñver deiz ar goursav-heol e tape sklêrijenn an heol deon ur puñs. A-blom da Asouan e oa an heol eta. Eratosthenes, matematisian Aleksandria, en norzh da Asouan, a vuzulias skeud ur golonenn an deiz-se, tost seizh derez a-dreuz e skoe an heol. Diwar-se e tizoloas ment an douar, setu penaos e rea. Ron eo an douar, 360 derez. Seizh derez, Un hanter-kantvedenn deus tro an douar. 'Benn kaout ur c'helc'h klok e red lieskementiñ ar c'horn dre 50. Neuze e ranker lieskementiñ hed Asouan da Aleksandria dre 50 evit goût tro an douar. 800 kilometr dre 50 a ra 40 000 kilometr. Heñvel eo an disoc'h ouzh an hini bet kavet daou vilvet war-lerc'h. Seizh derez. Un hanter-kantvedenn deus ar c'helc'h. 800 kilometr dre 50 ra 40 000 kilometr. Ha emañ tout. Ankouaet oa bet ar soñj-se ha pa glaskas Christophe Colomb un hent nevez d'an Indez e rankas kregiñ diwar netra ha prouiñ ment an douar da baotred an arc'hant. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Tizhout a ra an douar goursav ar goñv war-dro an unanvet warn-ugent a viz Kerzu. Da vare Nedeleg e vez an nozvezhioù en o hirañ. A-hed ar c'hantvejoù eo deuet gouelioù Kalagoñv ha Nedeleg d'en em veskañ. Ahel kostiet an douar-ne zo kozh adarre. Betlehem zo 30 derez a ledred hanternoz pe se. Evit goursav heol an hañv eh a an heol da guzhañ amañ hag evit hini ar goñv aze. Dister an diforc'h. Goursavioù an heol ne vezont ket a-bouez. Ne vez ket gwall hiroc'h an noz evit an deiz. War-dro d'ul ledred a hanter-kant derez, 'vel e Breizh, e Bro-Gembre pe e broioù an Norzh, da vare goursav an hañv e ya an heol da guzh amañ ha da vare hini ar goañv aze. Bras eo an diforc'h, un hanter hiroc'h 'vez an noz evit an deiz. An dud o chom er broioù-se a vez o c'hortoz ar goursav-heol pa 'n em astenn an deiz. Savet eo gwechall tantadoù d'e saludiñ. Pa en em strewet ar gristeniezh deus Betlehem tre betek an norzh e teuas an dud da lidañ war un dro goursav-heol ar goañv ha Nedeleg. Pa lakaer goulaouennoù ouzh ar gwez-sabl n'eo nemet evit gelver sklêrijenn an heol war he c'hiz. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Tizhout a ra an douar goursav ar goñv war-dro an unanvet warn-ugent a viz Kerzu. Da vare Nedeleg e vez an nozvezhioù en o hirañ. A-hed ar c'hantvejoù eo deuet gouelioù Kalagoñv ha Nedeleg d'en em veskañ. Ahel kostiet an douar-ne zo kozh adarre. Betlehem zo 30 derez a ledred hanternoz pe se. Evit goursav heol an hañv eh a an heol da guzhañ amañ hag evit hini ar goañv aze. Dister an diforc'h. Goursavioù an heol ne vezont ket a-bouez. Ne vez ket gwall hiroc'h an noz evit an deiz. War-dro d'ul ledred a hanter-kant derez, 'vel e Breizh, e Bro-Gembre pe e broioù an Norzh, da vare goursav an hañv e ya an heol da guzh amañ ha da vare hini ar goañv aze. Bras eo an diforc'h, un hanter hiroc'h 'vez an noz evit an deiz. An dud o chom er broioù-se a vez o c'hortoz ar goursav-heol pa 'n em astenn an deiz. Savet eo gwechall tantadoù d'e saludiñ. Pa oa en em strewet ar gristeniezh deus Betlehem tre betek an Norzh e teuas an dud da lidañ war un dro goursav-heol ar goañv ha Nedeleg. Pa lakaer goulaouennoù ouzh ar gwez-sabl n'eo nemet evit gelver sklêrijenn an heol war he c'hiz. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an nev. Kedez an nevezamzer. Setu an nevezamzer o tigouezh. Koulzioù an amzer a ro tu deomp bevañ hon beaj en-dro d'an heol. Goañv, nevez-amzer, hañv, diskar-amzer ha goañv adarre. Dre m'eo kosteet ahel an douar en em ginnig hemañ en ur mod disheñvel dirak an heol. Pa vez an douar amañ da greisteiz e vez an heol a-blom d'an hantervoul su. An hañv eo. E-lec'h en norzh, al lodenn vrasañ deus an hantervoul zo en disheol, ar gan eo. Dre ma ya an douar gant e hent e teu al linenn lec'h ma sko an heol a-blom da sevel war-du ar c'heheder. A-hed ez eo an deiz ma vez an heol a-blom d'ar c'heheder. An deiz-se e c'hell an norzh profitañ deus an heol kement hag ar su. Degouezh a ra an nevezamzer en norzh. Dre ma tarc'h an douar gant e hent e teu al linenn lec'h ma sko an heol da sevel uheloc'h en norzh. Hag aze etre miz Even ha miz Gouere vez troet an norzh ouzh an heol. Skod vemp yeonoc'h gant skinoù an heol. An hañv eo, tomm vez neuze d'an dud. Ha goude-se e krog an heol da ziskenn war-du ar c'heheder, d'en em gaout gantañ da vare kedez an diskar-amzer a-benn mont war e giz dindan ar c'heheder. Ar gon eo. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Kedez an nevezamzer, setu an nevezamzer o tigouezh. Koulzioù an amzer a ro tu deomp bevañ hon beaj en-dro d'an heol. Goañv, nevez-amzer, hañv, diskar-amzer ha goañv adarre. Dre m'eo kosteet ahel an douar en em ginnig hemañ en ur mod disheñvel dirak an heol. Pa vez an douar amañ da greisteiz e vez an heol a-blom d'an hantervoul su. An hañv eo. E-lec'h en norzh, al lodenn vrasañ deus an hantervoul zo en disheol. Ar gan eo. Dre ma ya an douar gant e hent e teu al linenn lec'h ma sko an heol a-blom da sevel war-du ar c'heheder. A-hed ez eo an deiz ma vez an heol a-blom d'ar c'heheder. An deiz-se e c'hell an norzh profitañ deus an heol kement hag ar su. Degouezh a ra an nevezamzer en norzh. Dre ma tarc'h an douar gant e hent e teu al linenn lec'h ma sko an heol da sevel uheloc'h en norzh. Hag aze etre miz Even ha miz Gouere vez troet an norzh ouzh an heol. Skod vemp yeonoc'h gant skinoù an heol. An hañv eo, tomm vez neuze d'an dud. Ha goude-se e krog an heol da ziskenn war-du ar c'heheder, d'en em gaout gantañ da vare kedez an diskar-amzer a-benn mont war e giz dindan ar c'heheder. Ar gon eo. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, o lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Gant al loar-gann hag al loar nevez e vez ar morioù en o brasañ e-kerzh ar bloaz. Bep miz pa vez al loar, an douar hag an heol war-eeun e c'heller gwelet ar morioù brasañ da vare al loar nevez, da skouer. Pa vezont o sri war-eeun e teu nerzh kreiz an heol hag hini al loar da c'hoari 'sambles war an douar ha diwar-se ar morioù brasañ a c'hoarvez bep miz. Da vare ar c'hedez e tigouez ar reverzhioù bras. Er mareoù-se e teu nerzh diavez an douar da greñvaat nerzh kreiz an heol ha da c'hoari war an dour a gaver er meurvorioù. Met a-wechoù n'eo ket da vare ar c'hedez e vez ar mor en e vrasañ. Perak ? Un dra 'vez disoñjet alies, ar pellder a zo etre al loar hag an douar. War un hirgelc'h e tro al loar. A-wechoù 'vez pell diouzh an douar, a-wechoù 'vez tostoc'h, seul dostoc'h, seul vrasoc'h ar mor. Pa vez loar-gann d'an devezh ma vez al loar an tostañ e c'hall al loar-gann bezañ kaoz da vorioù kreñvoc'h c'hoazh evit morioù ar c'hedez. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Gant al loar-gann hag al loar nevez e vez ar morioù en o brasañ e-kerzh ar bloaz. Bep miz pe vez al loar, an douar hag an heol war-eeun e c'heller gwelet ar morioù brasañ da vare al loar nevez, da skouer. Pa vezont o sri war-eeun e teu nerzh kreiz an heol hag hini al loar da c'hoari 'sambles war an douar ha diwar-se ar morioù brasañ a c'hoarvez bep miz. Da vare ar c'hedez e tigouezh ar reverzhioù bras. Er mareoù-se e teu nerzh diavez an douar da greñvaat nerzh kreiz an heol ha da c'hoari war an dour a gaver er meurvorioù. Met a-wechoù n'eo ket da vare ar c'hedez e vez ar mor en e vrasañ. Perak ? Un dra 'vez disoñjet alies, ar pellder a zo etre al loar hag an douar. War un hirgelc'h e tro al loar. A-wechoù 'vez pell diouzh an douar, a-wechoù 'vez tostoc'h, seul dostoc'h, seul vrasoc'h ar mor. Pa vez loar-gann d'an devezh ma vez al loar an tostañ e c'hall al loar-gann bezañ kaoz da vorioù kreñvoc'h c'hoazh evit morioù ar c'hedez. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Gwechall e Roma e veze lec'hiet fin ar bloaz e fin miz C'hwrevr. Ha bep pevar bloaz aboe Julius Caesar e vez lakaet un deiz ouzhpenn, an navet warn-ugent a viz C'hwrevr. Perak ? Abalamour ne lakaomp ket 305 deiz ha 60 d'ober tro an heol, met 305 deiz ha 60 hag ur c'hard-devezh ouzhpenn. Amañ e erru an douar d'an eizhvet warn-ugent a viz C'hwrevr e fin an deiz. Mankout a ra kement hag ur c'hard-devezh da glotaat ar bloaz. Derc'hel a ra an douar gant e hent, ha dre m'emañ dilañset eus ur c'hard-devezh, 'benn ur bloaz war-lerc'h pa erru adarre an eizhet warn-ugent a viz C'hwrevr, e vank ur c'hard-devezh div wech, un hanter-devezh. Bloaz war-lerc'h, tri c'hard-devezh, hag a-benn ar pevare bloavezh, pevar c'hard. Un devezh neuze a vank. Evit kargañ an diforc'h-se 'vez lakaet an navet warn-ugent bep pevar bloaz. Ur bloavezh 306 deiz ha 60 vez bep pevar bloaz. Ur bloavezh bizeoz da bakañ an dale, kuit da luiañ ar mod da gontañ an deioù. E gwirionez ne vez ket diskoulmet an holl gudennoù gant an navet warn-ugent a viz C'hwevrer. Eizh munutenn ha 30 zo e re. Diluiet e vo ar gudenn-se 'benn ur wech all. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Gwechall e Roma e veze lec'hiet fin ar bloaz e fin miz C'hwrevr. Ha bep pevar bloaz aboe Julius Caesar e vez lakaet un deiz ouzhpenn, an navet warn-ugent a viz C'hwrevr. Perak ? Abalamour ne lakaomp ket 305 deiz ha 60 d'ober tro an heol, met 305 deiz ha 60 hag ur c'hard-devezh ouzhpenn. Amañ e erru an douar d'an eizhvet warn-ugent a viz C'hwrevr e fin an deiz. Mankout a ra kement hag ur c'hard-devezh da glotaat ar bloaz. Derc'hel a ra an douar gant e hent, ha dre m'emañ dilañset eus ur c'hard-devezh, 'benn ur bloaz war-lerc'h pa erru adarre an eizhvet warn-ugent a viz C'hwrevr, e vank ur c'hard-devezh div wech, un hanter-devezh. Bloaz war-lerc'h, tri c'hard-devezh, hag a-benn ar pevare bloavezh, pevar c'hard. Un devezh neuze a vank. Evit kargañ an diforc'h-se 'vez lakaet an navet warn-ugent bep pevar bloaz. Ur bloavezh 306 deiz ha 60 vez bep pevar bloaz. Ur bloavezh bizeoz da bakañ an dale, kuit da luiañ ar mod da gontañ an deizioù. E gwirionez ne vez ket diskoulmet an holl gudennoù gant an navet warn-ugent a viz C'hwevrer. Eizh munutenn ha 30 zo e re. Diluiet e vo ar gudenn-se 'benn ur wech all. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Padout a ra an beaj 305 devezh ha 60 hag ur c'hard-devezh ouzhpenn. Dre ma n'haller ket lakaat ar c'hard-devezh en deiziadurioù e vez ret lakaat un devezh ouzhpenn bep pevar bloaz, an navet warn-ugent a viz C'hwevrer. Setu an deiziadur Julian bet savet dindan Julius Caesar. Panevet an deiz-mañ e krogfe miz Meurzh un devezh abretoc'h. Ur c'hantved war-lerc'h e vije ur miz dale etre an deiziadurioù ha koulzioù an amzer. Pask a vije lidet e-kreiz ar goañv hag an Nedeleg da vare an Hollsent. Ha brasaat a rafe an dizurzh a gantved da gantved a-drugarez da Julius Caesar. Eizh munutenn ha 30 a re a veze pe veze lakaet un devezh ouzhpenn. E fin ar c'hwezekvet kantved e oa bet berniet dek devezh ar re. Lammet oa bet an dek devezh-se gant ar pab Gregor an trizekvet. Tremenet e oamp war-eeun eus ar pevare d'ar 15 a viz Here. Divizet oa bet neuze lammat an deiz bizioz evit ar bloavezhioù 1700, 1800 ha 90, met mir oa bet bep 400 vloaz. Er bloavezh 2000 e kaver an navet warn-ugent a viz C'hwevrer. A-drugarez d'ar renkamant-se e chom reizh an deiziadur evit an tri milved da zont. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. Padout a ra an beaj 305 devezh ha 60 hag ur c'hard-devezh ouzhpenn. Dre ma n'haller ket lakaat ar c'hard-devezh en deiziadurioù e vez ret lakaat un devezh ouzhpenn bep pevar bloaz, an navet warn-ugent a viz C'hwevrer. Setu an deiziadur Julian bet savet dindan Julius Caesar. Panevet an deiz-mañ e krogfe miz Meurzh un devezh abretoc'h. Ur c'hantved war-lerc'h e vije ur miz dale etre an deiziadurioù ha koulzioù an amzer. Pask a vije lidet e-kreiz ar goañv hag an Nedeleg da vare an Hollsent. Ha brasaat a rafe an dizurzh a gantved da gantved a-drugarez da Julius Caesar. Eizh munutenn ha 30 a re a veze pe veze lakaet un devezh ouzhpenn. E fin ar c'hwezekvet kantved e oa bet berniet dek devezh ar re. Lammet oa bet an dek devezh-se gant ar pab Gregor an trizekvet. Tremenet e oamp war-eeun eus ar pevare d'ar 15 a viz Here. Divizet oa bet neuze lammat an deiz bizioz evit ar bloavezhioù 1700, 1800 ha 90, met mir oa bet bep 400 vloaz. Er bloavezh 2000 e kaver an navet warn-ugent a viz C'hwevrer. A-drugarez d'ar renkamant-se e chom reizh an deiziadur evit an tri milved da zont. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Kelc'hdreiñ a ra an douar o treiñ warnañ e-unan, ur wech bemdez, 305 gwech ha 60 bep bloaz. Ur chifr bras eo 305 deiz ha 60, re vras evit hon hentadoù hag oa en em lakaet da gompren an amzer o tremen. Un deiziadur aes hag anat e oa bet ret dezhe kaout. Gant al loar e oa pourveet ar mod da vuzuliañ an amzer hag a renomp buhez bemdez abaoe milvedoù. Eizh devezh warn-ugent e lak al loar d'ober tro an douar. Pevar brantad ha seizh devezh a ra peder sizhunvezh. Al loar a cheñch stumm a zeiz da zeiz. A-raok lenn pe skriv e c'halle an hentadoù kompren an deiziadur-mañ en oabl. En ur sizhunvezh e ya al loar nevez da hanterloar. Ur sizhunvezh goude e ya an hanterloar da loargann. Ur sizhunvezh war-lerc'h da hanterloar war zigresk. Ar pevare sizhunvezh ya al loar vihan da loar nevez. Setu ganet ar sizhunvezh. Ul loariad eizh devezh warn-ugent e pevar brantad a zo enni peder sizhun seizh devezh. Devezh al loar, devezh kentañ, diwar al latin lune, die, di, lun. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Kelc'hdreiñ a ra an douar o treiñ warnañ e-unan, ur wech bemdez, 305 gwech ha 60 bep bloaz. Ur chifr bras eo 305 deiz ha 60, re vras evit hon hentadoù hag oa en em lakaet da gompren an amzer o tremen. Un deiziadur aes hag anat e oa bet ret dezhe kaout. Gant al loar e oa pourveet ar mod da vuzuliañ an amzer hag a renomp buhez bemdez abaoe milvedoù. Eizh devezh warn-ugent e lak al loar d'ober tro an douar. Pevar brantad ha seizh devezh a ra peder sizhunvezh. Al loar a cheñch stumm a zeiz da zeiz. A-raok lenn pe skriv e c'halle an hentadoù kompren an deiziadur-mañ en oabl. En ur sizhunvezh e ya al loar nevez da hanterloar. Ur sizhunvezh goude e ya an hanterloar da loargann. Ur sizhunvezh war-lerc'h da hanterloar war zigresk. Ar pevare sizhunvezh ya al loar vihan da loar nevez. Setu ganet ar sizhunvezh. Ul loariad eizh devezh warn-ugent e pevar brantad a zo enni peder sizhun seizh devezh. Devezh al loar, devezh kentañ, diwar al latin lune, die, di, lun. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an neñv. E 1959 e oa bet tennet kentañ luc'hskeudenn an douar gant astrerien. Evit ar wech kentañ e oa bet gallet gwelet e oa heñvel an douar ouzh an taolennoù a veze kavet en atlasoù. Hedredennoù ha ledrennoù a ro tu da lec'hiañ pep tra war an douar. New York a zo un derez ha 30 a ledred norzh ha 14 derez ha 60 a hedred kornôg. An hedred hag al ledred a seblant bezañ kar, met disheñvel int. Muzuliet e vez al ledred azalek ar c'heheder, ur patrom naturel eo. Emañ New York un derez ha 40 en norzh. Evit an hedred eo disheñvel. New York zo 14 derez ha 60 a hedred kornôg. Er c'hornôg da betra? D'an hedredenn Man a vez graet hedredenn Greenwich deus-ti. En eskemm d'ar c'heheder n'eo ket an hedredenn-mañ ur patrom naturel. E Greenwich, nepell deus Londrez, emañ sellva ar rouantelezh saoz. E-pad bloavezhioù e veze savet kartennoù-mor diouzh hedredenn Greenwich, deuet da vezañ hedredenn Man evit ar bed a-bezh. Lakaet 'vez an hedredenn-mañ da boent Man. Ar poent ma krog an douar da dreiñ en egor hag en amzer. Rak lakaet 'vez eur Greenwich da batrom evit un eur etrevroadel. Setu an egor hag an amzer skoaz-skoaz. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. E 1959 e oa bet tennet kentañ luc'hskeudenn an Douar gant astrerien. Evit ar wech kentañ e oa bet gallet gwelet e oa heñvel an Douar ouzh an taolennoù a veze kavet en atlasoù. Hedredennoù ha ledrennoù a ro tu da lec'hiañ pep tra war an Douar. New York a zo un derez ha 30 a ledred norzh ha 14 derez ha 60 a hedred kornôg. An hedred hag al ledred a seblant bezañ kar, met disheñvel int. Muzuliet e vez al ledred azalek ar c'heheder, ur patrom naturel eo. Emañ New York un derez ha 40 en norzh. Evit an hedred eo disheñvel. New York zo 14 derez ha 60 a hedred kornôg. Er c'hornôg da betra? D'an hedredenn Man a vez graet hedredenn Greenwich deus-ti. En eskemm d'ar c'heheder n'eo ket an hedredenn-mañ ur patrom naturel. E Greenwich, nepell deus Londrez, emañ sellva ar rouantelezh saoz. E-pad bloavezhioù e veze savet kartennoù-mor diouzh hedredenn Greenwich, deuet da vezañ hedredenn Man evit ar bed a-bezh. Lakaet 'vez an hedredenn-mañ da boent Man, ar poent ma krog an douar da dreiñ en egor hag en amzer, rak lakaet 'vez eur Greenwich da batrom evit un eur etrevroadel. Setu an egor hag an amzer skoaz-skoaz. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar o lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Chom a ra a-sav an amzer evit an hini a vez kaset eus Pariz da New York gant ar c'harr-nij a ya ken buan ha ma tro an douar. Ma pellgomzit d'ho mignon e New York da greisteiz oc'h gouest da zihuniñ rak n'eo nemet c'hwec'h eur vintin. Perak? Treiñ a ra an douar, bep eurvezh e kinnig d'an heol ul lodennig disheñvel anezhañ hag un hedredenn disheñvel ivez. Pa 'n em gav an hedredenn dirak an heol e kreisteiz. Pariz New York, ur c'hart deus tro an douar graet e peder eurvezh warn-ugent. C'hwec'h eurvezh a-ziforc'h. E Pariz emañ an heol a-us d'an hedredenn. Gwelet 'vez an heol e New York ivez, setu 'ma o sevel en oabl. Er memes mare e ya da guzh e Tokyo. Benn c'hwec'h eur goude 'no troet an douar eus ur c'harr-tro 'vo hedrerenn New York en heol, kreisteiz e New York ha neuze c'hwec'h eur noz e Pariz. Gwelet 'vo an heol o vont da guzh. Dre ma tro an douar e tegas pep munutenn ur gêr pe ur vro d'an heol. Un eur a zo da bep kêr ha da bep bro. Pa oe krouet ar pellgomz hag ar pellskrid e oe ret rannañ an douar e peder gwirzid eur warn-ugent. Pariz-New York, c'hwec'h eurvezh a-ziforc'h. Un hed en egor pe en amzer? Daou moarvat. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. Chom a ra a-sav an amzer evit an hini a vez kaset eus Pariz da New York gant ar c'harr-nij a ya ken buan ha ma tro an douar. Ma pellgomzit d'ho mignon e New York da greisteiz oc'h gouest da zihuniñ rak n'eo nemet c'hwec'h eur vintin. Perak? Treiñ a ra an douar, bep eurvezh e kinnig d'an heol ul lodennig disheñvel anezhañ hag un hedredenn disheñvel ivez. Pa 'n em gav an hedredenn dirak an heol e kreisteiz. Pariz New York, ur c'hart deus tro an douar graet e peder eurvezh warn-ugent. C'hwec'h eurvezh a-ziforc'h. E Pariz emañ an heol a-us d'an hedredenn. Gwelet 'vez an heol e New York ivez, setu 'ma o sevel en oabl. Er memes mare e ya da guzh e Tokyo. Benn c'hwec'h eur goude 'no troet an douar eus ur c'harr-tro 'vo hedrerenn New York en heol. Kreisteiz e New York ha neuze c'hwec'h eur noz e Pariz. Gwelet 'vo an heol o vont da guzh. Dre ma tro an douar e tegas pep munutenn ur gêr pe ur vro d'an heol. Un eur a zo da bep kêr ha da bep bro. Pa oe krouet ar pellgomz hag ar pellskrid e oe ret rannañ an douar e peder gwerzhid eur warn-ugent. Pariz-New York, c'hwec'h eurvezh a-ziforc'h. Un hed en egor pe en amzer? Daou moarvat. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar, hol lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Muioc'h evit 900 milion kilometr e ra an douar en ur bloaz. Re vras eo ar sifroù-mañ, ne dalveont netra evidon. Ar c'hilometrajoù, aes da gompren an hent etre div gêr pe div vro, ne dalveont netra da vuzuliañ koskoriad an heol, ha nebeutoc'h c'hoazh an hent zo etre ar stered. Gant bloavezhioù gouloù 'vez muzuliet ar re-mañ. 300 000 kilometr a ra ar gouloù en un eilenn. Ur bloavezh gouloù eo an hent graet gant ar gouloù en ur bloaz. Nav milion a vilionoù a gilometrajoù, da lâret eo nav ha 12 man war-lerc'h. Disoñjomp ar c'hilometrajoù ha muzuliomp gant bloavezhioù gouloù. Sterenn zo 460 bloavezh gouloù eus an Douar. Ur veaj hir evit degouezh betek ennon. A-benn muzuliañ an hent etre an Douar ha Sterenn e vez implijet ar muzul-amzer. An amzer a lak ar gouloù d'ober an hent-se. Dalc'hmat 'vez mesket ar muzulioù-amzer hag ar muzulioù-egor. An eur a lennit war ho mont 'vez diskouezet gant adoioù a-dro war un dremm. Dremm ar mont a ziskouez pelec'h emañ an heol en egor. Ho mont a zarkont eus an egor da vuzuliañ an amzer. Petra eo an amzer neuze? Kelc'h brec'h-mont o uzañ pe an den o kosaat o sellet ouzh an eur? Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. Muioc'h evit 900 milion kilometr e ra an Douar en ur bloaz. Re vras eo ar sifroù-mañ, ne dalveont netra evidomp. Ar c'hilometrajoù, aes da gompren an hent etre div gêr pe div vro, ne dalveont netra da vuzuliañ koskoriad an heol, ha nebeutoc'h c'hoazh an hent zo etre ar stered. Gant bloavezhioù gouloù 'vez muzuliet ar re-mañ. 300 000 kilometr a ra ar gouloù en un eilenn. Ur bloavezh gouloù eo an hent graet gant ar gouloù en ur bloaz. Nav milion a vilionoù a gilometrajoù, da lâret eo nav ha 12 man war-lerc'h. Disoñjomp ar c'hilometrajoù ha muzuliomp gant bloavezhioù gouloù. Sterenn zo 460 bloavezh gouloù eus an Douar. Ur veaj hir evit degouezh betek ennon. A-benn muzuliañ an hent etre an Douar ha Sterenn e vez implijet ar muzul amzer. An amzer a lak ar gouloù d'ober an hent-se. Dalc'hmat 'vez mesket ar muzulioù amzer hag ar muzulioù egor. An eur a lennit war ho mont 'vez diskouezet gant adoioù a-dro war un dremm. Dremm ar mont a ziskouez pelec'h emañ an heol en egor. Ho mont a zalc'h kont eus an egor da vuzuliañ an amzer. Petra eo an amzer neuze? Kelc'h-brec'h ho mont o uzañ pe an den o kosaat o sellet ouzh an eur? Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar o lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Setu ni war an douar. Peder eurvezh warn-ugent e lakaomp d'ober un dro glok en-dro d'e ahel. Da noz 'vez gwelet e tro an douar o sellet ouzh sterenn. War-eeun gant ahel an Douar-mañ an holl planedennoù en-dro dezhi. War an deiz, o taol evezh ouzh lusk an heol e welomp an Douar o treiñ. An horolajoù heol a ziskouez deomp an eur hervez al lec'h m'emañ an Douar diouzh an heol. Estreget an eur, hon mont a ziskouez deomp e pelec'h emaomp. Troit ho mont ouzh an heol en ur lakaat an heol e-kreiz-tout, etre an nadoz vihan hag ar chifr 12. Diskouez a ray dor ar su ar chifr 12. E pep mont 'vez kavet un horolaj heol hag un nadoz-vor. Da beder eur goude merenn, ma lakit an heol etre an 12 hag ar pevar, war ar chifr daou e vo diskouezet ar su deoc'h gant ar chifr 12. Da c'hwec'h eur noz, pa vo an heol etre an 12 hag ar c'hwec'h, just en o c'hreiz war an tri, an heol 'vo er c'hornôg hag ar chifr 12 a ziskouezo ar su d'hor bepred. Ar mont pa prenet da vuzuliañ an amzer a ro tu deoc'h da vuzuliañ an egor ivez. An egor hag an amzer en em gav an eil gant egile. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. Setu ni war an douar. Peder eurvezh warn-ugent e lakaomp d'ober un dro glok en-dro d'e ahel. Da noz 'vez gwelet e tro an douar o sellet ouzh sterenn. War-eeun gant ahel an Douar-mañ an holl planedennoù en-dro dezhi. War an deiz, o taol evezh ouzh lusk an heol e welomp an Douar o treiñ. An horolajoù heol a ziskouez deomp an eur hervez al lec'h m'emañ an Douar diouzh an heol. Estreget an eur, hon mont a ziskouez deomp e pelec'h emaomp. Troit ho mont ouzh an heol en ur lakaat an heol e-kreiz-tout, etre an nadoz vihan hag ar chifr 12. Diskouez a ray dor ar su ar chifr 12. E pep mont 'vez kavet un horolaj heol hag un nadoz-vor. Da beder eur goude merenn, Ma lakit an heol etre an 12 hag ar pevar, war ar chifr daou e vo diskouezet ar su deoc'h gant ar chifr 12. Da c'hwec'h ar noz, pa vo an heol etre an 12 hag ar c'hwec'h, just en o c'hreiz war an tri, An heol vo er c'hornôg hag ar chifr 12 a ziskouezo ar su deoc'h bepred. Ar mont pa prenet da vuzuliañ an amzer a ro tu deoc'h da vuzuliañ an egor ivez. An egor hag an amzer en em gav an eil gant egile. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar o lestr en egor, degemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Sellomp ouzh sterenn bremañ en tu all d'ar planedennoù. Ur steredenn a servij da ziskouez an norzh d'ar mat. Aes eo kaout anezhi adalek lost ar c'harr bras hag a zo brudet-tre. War-eeun gant ahel an douar emañ sterenn. Diouzh an noz e seblant an neñv hag ar stered c'hoari tro da sterenn hag a chom difiñv dre m'emañ war-eeun gant ahel treiñ an douar. Abalamour da se e sterenn ur merk talvoudus ha fius. Christophe Colomb a implijas anezhi evit kas e lez da gaout an douarioù nevez. Treuziñ ar mor bras e heulias neuze an eizhvet ledredenn warn-ugent. Bep noz e vuzulie ar c'horn ma teue sterenn war wel. Keit ha ma tiskouezhe e gadran an eizhvet ledredenn warn-ugent e ouie a-walc'h n'eo ket e lestr a-dreuz gant e hent. Giz Christophe Colomb e c'hallit kompren lusk hon lestr, an douar, an egor, hep teleskop, hep matematik, gant un nebeud merkoù nemetken. Diskouezet e vo ar re-mañ deoc'h e-kerzh hor beaj. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Sellomp ouzh sterenn bremañ en tu all d'ar planedennoù. Ur steredenn a servij da ziskouez an norzh d'ar mat. Aes eo kaout anezhi adalek lost ar c'harr bras hag a zo brudet-tre. War-eeun gant ahel an douar emañ sterenn. Diouzh an noz e seblant an neñv hag ar stered c'hoari tro da sterenn hag a chom difiñv dre m'emañ war-eeun gant ahel treiñ an douar. Abalamour da se e sterenn ur merk talvoudus ha fius. Christophe Colomb a implijas anezhi evit kas e lez da gaout an douarioù nevez. Treuziñ ar mor bras e heulias neuze an eizhvet ledredenn warn-ugent. Bep noz e vuzulie ar c'horn ma teue sterenn war wel. Keit ha ma tiskouezhe e gadran an eizhvet ledredenn warn-ugent e ouie a-walc'h n'eo ket e lestr a-dreuz gant e hent. Giz Christophe Colomb e c'hallit kompren lusk hon lestr an douar, en egor, hep teleskop, hep matematik, gant un nebeud merkoù nemetken. Diskouezet e vo ar re-mañ deoc'h e-kerzh hor beaj. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor, degemer mat war vourzh ha kemer an hent an heol. Tro d'an 12 a viz Eost e vez gwelet un toullad stered daret en oabl. Ur steredenn lostek a zo tremenet e-biou deomp, drailhaj war he lerc'h. Bep bloaz en em gav an douar en takad-se. Ar stered daret a zo poultrenn bet chomet strewet war-lerc'h ar steredenn lostek. Poultrenennoù bihan-tre ur miligramm bennaket dezhe. Serr treuziñ an takad-se en em gav ar re-mañ gant aergelc'h an douar. Tan enne, war-dro kant kilometr us deomp. Steredenn Swift-Tuttle an hini eo a zo aet e-biou aze. Pellaat a ra d'an tu all da Bloudon ha dont a ra war he c'hiz bep 130 vloaz. Mont a ra e-biou d'an douar bep bloaz e miz Eost. Treuziñ a ra an douar ar goumoulenn poultrenn o teviñ evel e-kreiz un tarzh-tan. Stered lostek all a dremen pelloc'h, evel Halley a zeu war he c'hiz bep 16 vloaz ha 60. Halley Bob, bet tremenet e-biou d'an heol e 1997, a zistroio 'benn milvedoù ac'hann. Matrese eo bet tremenet 3000 bloaz zo. Matrese e tistroio 'benn 3000 bloaz en-dro. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Tro d'an 12 a viz Eost e vez gwelet un toullad stered daret en oabl. Ur steredenn lostek a zo tremenet e-biou deomp, drailhaj war he lerc'h. Bep bloaz en em gav an douar en takad-se. Ar stered daret a zo poultrenn bet chomet strewet war-lerc'h ar steredenn lostek. Poultrenennoù bihan-tre ur miligramm bennaket dezhe. Serr treuziñ an takad-se En em gav ar re-mañ gant aergelc'h an douar. Tan enne, war-dro kant kilometr us deomp. Steredenn Swift-Tuttle an hini eo a zo aet e-biou aze. Pellaat a ra d'an tu all da Bloudon ha dont a ra war he c'hiz bep 130 vloaz. Mont a ra e-biou d'an douar bep bloaz e miz Eost. Treuziñ a ra an douar ar goumoulenn poultrenn o teviñ evel e-kreiz un tarzh-tan. Stered lostek all a dremen pelloc'h, evel Halley a zeu war he c'hiz bep 16 vloaz ha 60. Ale Bob, bet tremenet e-biou d'an heol e 1997, a zistroio 'benn milvedoù ac'hann. Matrese eo bet tremenet 3000 bloaz zo. Matrese e tistroio 'benn 3000 bloaz en-dro. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor. Degemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Stered lostek nevez ha dic'hortoz a ziskouez eh eus ouzhpenn a planedennoù e koskoriad an Heol. A-greiz-holl e c'hall sterennoù dianav diflukañ, 'vel stered lostek pe planedidigoù. Ar re-mañ zo sterennoù bihan a ya d'ober gourizad ar planedidigoù a zo etre kelc'htro Meurzh hag hini Yaou. Met penaos int bet ganet? Gwechall e krede an dud e oa planedidigoù drailhaj ar blanedenn bet distrujet goude ar stokadenn. Hiziv-an-deiz e vez soñjet e vefe ar planedidigoù an danvez etre stered na vefe ket aet da grouiñ planedennoù met bet chomet da gerldreiñ etre Meurzh ha Yaou. Milieroù a blanedidigoù a gerldro en ur mod dizurzh ha digreiz, evel blenierien dall an egor. Radarioù ha teleskopoù liessort war an douar hol lestr a vez ingal o furchal an oabl 'benn dizoloiñ planedidigoù a c'hellfe bezañ dañjerus evidomp. Lod zo ken bras ha Sisilia. ha lod all ken bras hag ar Menez Gwenn. E 1908 e oa kouezhet ar blanedidig a-vent gant ur mell ti bras e Sibiria. 2000 kilometrad karrez a goadeier a oa bet distrujet. Pegoulz 'vo kentañ tro? Ha pelec'h? Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. Stered lostek nevez ha dic'hortoz a ziskouez eh eus ouzhpenn a planedennoù e koskoriad an Heol. A-greiz-holl e c'hall sterennoù dianav diflukañ, 'vel stered lostek pe planedidigoù. Ar re-mañ zo sterennoù bihan a ya d'ober gourizad ar planedidigoù a zo etre kelc'htro Meurzh hag hini Yaou. Met penaos int bet ganet? Gwechall e krede an dud e oa planedidigoù drailhaj ar blanedenn bet distrujet goude ar stokadenn. Hiziv-an-deiz e vez soñjet e vefe ar planedidigoù an danvez etre stered na vefe ket aet da grouiñ planedennoù met bet chomet da gerldreiñ etre Meurzh ha Yaou. Milieroù a blanedidigoù a gerzh-dro en ur mod dizurzh ha digreizet, evel blenierien dall an egor. Radarioù ha teleskopoù liesseurt war an douar hol lestr a vez ingal o furchal an oabl 'Benn dizoloiñ planedidigoù a c'hellfe bezañ dañjerus evidomp. Lod zo ken bras ha Sisilia ha lod all ken bras hag ar Menez Gwenn. E 1908 e oa kouezhet ar blanedidig a-vent gant ur mell ti bras e Sibiria. 2000 kilometrad karrez a goadeier a oa bet distrujet. Pegoulz 'vo kentañ tro? Ha pelec'h? Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. E deroù miz Ebrel 1997 e oa tremenet Ale Bob, nevez dizoloet, tostik-tre d'an heol. Dic'hortoz 'vez splanijenn. Startoc'h eo goût diouzh ar stered lostek evit diouzh ar planedennoù. Goût a reomp pelec'h emaint ha da belec'h e veint en amzer da zont. Kelc'hdreiñ a ra ar planedennoù war hirgelc'hioù gozek-kelc'hiek. Treiñ a ra ar stered lostek en-dro d'an heolier war hirgelc'hioù digreizet hag astennet mat. Keñveriet 'vez ar stered lostek gant bouloù-skorn ha poultrenn. Dre ma tostan d'an heol e teu ar re-mañ da dommañ gwiskadoù gaz ha poultrenn war o lerc'h. Sklêrijennet ma'z int gant an heol eh an d'ober he lost d'ar steredenn, unan astennet en oabl en tu eskemm d'an heol. Met diaes eo goût pegement a c'haz a vez skarzhet gant ar steredenn lostek ha goût neuze pegen splann e vo gwelet en oabl. Goude bezañ gournijet en-dro d'an heol eo aet ar steredenn lostek Hale-Bopp ken pell ma lako 3000 bloavezh pe war-dro da zont war-zu an heol en-dro. Met steredennoù lostek all a zo hag a dremeno e-biou da hent an douar. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. E deroù miz Ebrel 1997 e oa tremenet Ale Bob, nevez dizoloet, tostik-tre d'an heol. Dic'hortoz 'vez splanijenn. Startoc'h eo goût diouzh ar stered lostek evit diouzh ar planedennoù. Goût a reomp pelec'h emaint ha da belec'h e veint en amzer da zont. Kelc'hdreiñ a ra ar planedennoù war hirgelc'hioù gozek-kelc'hiek. Treiñ a ra ar stered lostek en-dro d'an heolier war hirgelc'hioù digreizet hag astennet mat. Keñveriet vez ar stered lostek gant bouloù-skorn ha poultrenn. Dre ma tostan d'an heol e teu ar re-mañ da dommañ gwiskadoù gaz ha poultrenn war o lerc'h. Sklêrijennet ma'z int gant an heol ez an d'ober he lost d'ar steredenn, unan astennet en oabl en tu eskemm d'an heol. Met diaes eo goût pegement a c'haz a vez skarzhet gant ar steredenn lostek ha goût neuze pegen splann e vo gwelet en oabl. Goude bezañ gournijet en-dro d'an heol eo aet ar steredenn lostek Hale-Bopp ken pell ma lako 3000 bloavezh pe war-dro da zont war-zu an heol en-dro. Met steredennoù lostek all a zo hag a dremeno e-biou da hent an douar. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar ul lestr en egor. Degemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. E 1959 e oa bet tennet kentañ luc'hskeudenn an douar gant astrerien. Evit ar wech kentañ e wele an holl e oa gwir e oamp o veajiñ war bourzh ul lestr en egor. Brasoc'h-se eo amskiant. An holl a gomprene e oa ret bezañ aketus ouzh an douar-mañ. Ha dreist-holl ouzh al lodenn skañvañ anezhañ, an aergelc'h. Ur wiskad voan a c'haz zo en-dro dezhañ. Cheñch ha dicheñch a reas an aergelc'h e-kerzh miliardoù a vloavezhioù. Livioù an amzer hag ar mod da vevañ ivez. N'eus ket pell zo e stank an oksigen war an douar, tost da 400 milion bloaz. En dekvedenn diwezhañ deus e istor pa oa savet ar vuhez er-maez eus an dour. N'eo nemet abaoe 40 vloaz e taolomp evezh ouzh ar gaz karbonet kresket diwar doareoù ober mab-den. Abalamour d'ar gaz karbonek en aergelc'h n'hall ket ar gwrez berniet gant an douar en em silañ maez en egor. Ne c'hallomp ket bevañ hep an efed ti-gwer-mañ, rak gantañ 'vez stabilaet livioù an amzer. Met re a c'haz karbonek en aergelc'h koulskoude a c'hallfe kreñvaat an efed ti-gwer ha tommañ an aergelc'h betek re. En ur ziwall diouzh ar saotradur-se 'vo gouarnet an aergelc'h diouzh ar gwellañ feson. Un dra a-bouez evit ar vuhez. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. E 1959 e oa bet tennet kentañ luc'hskeudenn an Douar gant astrerien. Evit ar wech kentañ e wele an holl e oa gwir e oamp o veajiñ war bourzh ul lestr en egor. Brasoc'h-se eo amskiant. An holl a gomprene e oa ret bezañ aketus ouzh an douar-mañ. Ha dreist-holl ouzh al lodenn skañvañ anezhañ, an aergelc'h. Ur wiskad voan a c'haz zo en-dro dezhañ. Cheñch ha dicheñch a reas an aergelc'h e-kerzh miliardoù a vloavezhioù. Livioù an amzer hag ar mod da vevañ ivez. N'eus ket pell zo e stank an oksigen war an douar, tost da 400 milion bloaz. En dekvedenn diwezhañ deus e istor pa oa savet ar vuhez er-maez eus an dour. N'eo nemet abaoe 40 vloaz e taolomp evezh ouzh ar gaz karbonet kresket diwar doareoù ober mab-den. Abalamour d'ar gaz karbonek en aergelc'h n'hall ket ar gwrez berniet gant an douar en em silañ maez en egor. Ne c'hallomp ket bevañ hep an efed ti-gwer-mañ, rak gantañ 'vez stabilaet livioù an amzer. Met re a c'haz karbonek en aergelc'h koulskoude a c'hallfe kreñvaat an efed ti-gwer ha tommañ an aergelc'h betek re. En ur ziwall diouzh ar saotradur-se 'vo gouarnet an aergelc'h diouzh ar gwellañ feson. Un dra a-bouez evit ar vuhez. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar o lestr en egor. Digemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Un devezh, un dro glok graet gant an douar, amzer pe egor. Hag ar bloavezhioù gouloù, un hed en egor pe en amzer? Diaes 'vez kompren an amzer, rak ar pevare ment zo enni. Ijinomp ur blanedenn vras, poblet gant krouadurioù diventek hag a vije bet 'vel didroc'het 'barzh un tamm paper. Ne vijent ket gouest da ijinañ ur sfer termentek, dre ma n'o deus nemet div vent. Kornioù un tric'horn a ra 180 derez. E gwirionez, ma vez un tric'horn war ur sfer e c'hall mont en tu all da se. Kement-se n'hall ket bezañ komprenet gant ho mignoned plaen. En ur bed plaen n'eus nemet tric'hornioù 180 derez. Betek an deiz ma tresomp tric'hornioù brasoc'h-brasañ hag un devezh e tizoloont un tric'horn bras ken-ken, muioc'h evit 180 derez, abalamour ma oa ur sfer. Un trede ment d'ar sfer a vez diaes ijinañ gante. Hag e savont teoriennoù filozofek da glask unaniñ o bed diventek gant kevrin un trede ment. Pa vemp o tizoloiñ an hollved e kav deomp ivez e tle bezañ un dra bennak evel ur pevare ment. An amzer. Komprenet 'vo un deiz bennak marteze. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. Un devezh, un dro glok graet gant an douar, amzer pe egor. Hag ar bloavezhioù gouloù, un hed en egor pe en amzer? Diaes 'vez kompren an amzer, rak ar pevare ment zo enni. Ijinomp ur blanedenn vras, poblet gant krouadurioù diventek hag a vije bet 'vel didroc'het 'barzh un tamm paper. Ne vijent ket gouest da ijinañ ur sfer termentek, dre ma n'o deus nemet div vent. Kornioù un tric'horn a ra 180 derez. E gwirionez, ma vez un tric'horn war ur sfer e c'hall mont en tu all da se. Kement-se n'hall ket bezañ komprenet gant ho mignoned plaen. En ur bed plaen N'eus nemet tric'hornioù 180 derez. Betek an deiz ma tresomp tric'hornioù brasoc'h-brasañ, hag un devezh e tizoloont un tric'horn bras ken-ken, muioc'h evit 180 derez, abalamour ma oa ur sfer. Un trede ment d'ar sfer a vez diaes ijinañ gante. Hag e savont teoriennoù filozofek da glask unaniñ o bed diventek gant kevrin un trede ment. Pa vemp o tizoloiñ an hollved e kav deomp ivez e tle bezañ un dra bennak evel ur pevare ment. An amzer. Komprenet 'vo un deiz bennak marteze. Ken ar c'hentañ. Beaj vat en-dro d'an heol. An douar o lestr en egor. Degemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Deus a belec'h eo deuet ar vuhez war an douar? Eus Meurzh marteze. Ur maen-kurun deus Meurzh kouezhet war an douar. E-kerzh milvedoù eh eus bet kouezhet un niver bras a vein-kurun war an douar. Digaset gante ar pezh 'neus ganet ar vuhez ne ouier ket. Gallout a rafe ar mein-kurun bezañ bet digaset d'an elfennoù kimik ret evit ma krogfe ar vuhez war an douar. Mikroorganennoù a c'hellfe bezañ treuzvevet goude ar veaj en egor, evel ar bakteri chomet bev er goularz e-pad milvedoù. Met a c'hellfe ar vuhez bezañ kroget war an douar hep na vije bet digaset netra deus an diavaez. Da heul ul luc'hedenn en ur yonad dour ha metan da skouer. Petra eo ar vuhez? Da gentañ eo ar volekulenn a oar genel un eil peurheñvel deus-te. En un endro resis e c'hallfe ar volekulenn bezañ en em lakaet da liesaat a-greiz-holl. Un endro hag a c'hall bezañ deus outañ e meur a lec'h, e koskoriad an heol, ha war planedennoù a dro en-dro d'ar stered all, e-maez deus outañ. Hon-unan 'momp en hollved? Hon-unan? Met estregedomp a c'hallfe bezañ. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Deus a belec'h eo deuet ar vuhez war an douar? Eus Meurzh marteze. Ur maen-kurun deus Meurzh kouezhet war an douar. E-kerzh milvedoù eh eus bet kouezhet un niver bras a vein-kurun war an douar. Digaset gante ar pezh 'neus ganet ar vuhez ne ouier ket. Gallout a rafe ar mein-kurun bezañ bet digaset d'an elfennoù kimik ret evit ma krogfe ar vuhez war an douar. Mikroorganennoù a c'hellfe bezañ treuzvevet goude ar veaj en egor, evel ar bakteri chomet bev er goularz e-pad milvedoù. Met a c'hellfe ar vuhez bezañ kroget war an douar hep na vije bet digaset netra deus an diavaez. Da-heul ul luc'hedenn en ur yonad dour ha metan da skouer. Petra eo ar vuhez? Da gentañ eo ar volekulenn a oar genel un eil peurheñvel deus te. En un endro resis e c'hallfe ar volekulenn bezañ en em lakaet da liesaat a-greiz-holl. Un endro hag a c'hall bezañ deus outañ e meur a lec'h, e koskoriad an heol, ha war planedennoù a dro en-dro d'ar stered all, e-maez deus outañ. Hon-unan 'momp en hollved? Hon-unan? Met estregedomp a c'hallfe bezañ. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. An douar, ul lestr en egor. Degemer mat war vourzh ha kemeromp hent an heol. Meurzh, Yaou ha Sadorn zo pelloc'h diouzh an heol evidomp-ni. Planedennoù en diavaez da gelc'htro an Douar int. Ha n'eus neblec'h e koskoriad an heol boudoù bev pe spazhidi a c'hellfemp en em gaout gante. Hag e-maez eus koskoriad an heol c'hallfe bezañ, met pelec'h kaout anezhe? E-touez miliardoù a stered e vefe ret kaout en hor galaksienn un nebeud steredennoù a dennfe d'an heol. E-touesk ar re-mañ, ar re a zo planedennoù en-dro dezhe. Hag e-touesk ar re-mañ, ar re o defe un endro a c'hallfe ar vuhez stagañ enne. Ret e vefe d'ar spasidi en tu all d'ar c'halaksienn bezañ endroet memes mod eveldomp-ni. Ma n'int ket, ne c'hallont ket en em reiñ da glevet pe da welet. M'o deus lañs warnomp, matrese o deus dizoloet ac'hanomp met n'int ket intereset ganeomp. Berr-mat eo amzer mab-den diouzh amzer an hollved. 'Benn eskemmañ gant spasidi en tu all d'ar c'halaksienn e vefe ret e klotfe an holl fedoù-mañ. A-benn neuze e c'hallfemp komz an eil gant egile, met ne zigouez ket gwall alies. Kement-mañ a ro deomp da welet pegen bras an diforc'h etre ar pezh a c'hall bezañ hag ar pezh a zle bezañ. Ken ar c'hentañ, beaj vat en-dro d'an heol. Meurzh, Yaou ha Sadorn zo pelloc'h diouzh an heol evidomp-ni. Planedennoù en diavaez da gelc'htro an Douar int. Ha n'eus neblec'h e koskoriad an heol boudoù bev pe spazhidi a c'hellfemp en em gaout gante. Hag e-maez eus koskoriad an heol c'hallfe bezañ, met pelec'h kaout anezhe? E-touez miliardoù a stered e e vefe ret kaout en hor galaksienn un nebeud steredennoù a dennfe d'an heol. E-touesk ar re-mañ, ar re a zo planedennoù en-dro dezhe. Hag e-touesk ar re-mañ, ar re o defe un endro a c'hallfe ar vuhez stagañ enne. Ret e vefe d'ar spasidi en tu all d'ar c'halaksienn bezañ endroet memes mod eveldomp-ni. Ma n'int ket, ne c'hallont ket en em reiñ da glevet pe da welet. M'o deus lañs warnomp, matrese o deus dizoloet ac'hanomp met n'int ket intereset ganeomp. Berr mat eo amzer mab-den diouzh amzer an hollved. 'Benn eskemmañ gant spasidi en tu all d'ar c'halaksienn e vefe ret e klotfe an holl fedoù-mañ. A-benn neuze e c'hallfemp komz an eil gant egile, met ne zigouez ket gwall alies. Kement-mañ a ro deomp da welet pegen bras an diforc'h etre ar pezh a c'hall bezañ hag ar pezh a zle bezañ.